Kwezi watukufu wananya maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsipvendzelea ndrenge mrongoo leo ha hudja nidje ndjo ndjibu. Ndjibu discours ikao nde yafanyilwa na yezi ikao nde yarenga teka Komori, nde yezi ya shukungufini mwidjuwao, yezi ya Azali. Harumwa discours ikao nde aitowa waye Azali waye, aitowa harumwa ye mahafali ya husherehi umwaha mpvia wa shuislamu. Kabla karangia harumwa discours nisirenga wakati unu nimtekelezeni au nimumveleshedzeni muhono wa mwaha mwema wa baraka. Mwezi Mungu adjaanliye umwaha unu uke ndo mwaha wa uvingia maafu i Komori, uke mwaha wa hurihafadhwi, uke mwaha wa huripva ndjema. Urudi uke mwaha ikao, mauri nde namna ikao wasiro rongoa harumwa zidua amba: اللهم يا كافي محمد همه، ويا زائد الخضر في علمه، ويا راد موسى إلى أمه، ويا مفرج عن ذي النون في همه، اكفنا شر ما يريد ظلمنا. We Mwezi Mungu mwenye hukadi wamkingia, wamshidza Mtrume Musa na yi upeu wa yezi mbovu ya Firauna. Wo mwenye wamshidza Mtrume Muhammad swalawatu Rabbi wa salamu alaihi, na wawo ikao nde ya makafiri ya Maka. Wo mwenye wamshidza Mtrume Ibrahima na umoro Namrudha bun Kanian. Wo mwenye ushidza wengi mengoni mwa wengi ikao wahafadhwi na ajali na maupeu. Wawe mshindzo wahafadhwi Komori, uitowe harumwa imihono ya makungufu ikao ndo wairenga teka ha zibaraka za umwaha mpvia unu ikao nde raukabili pvanu. Udjaanliye huka wa Komori wake mengoni mwa zi ntsi zikao pvwahishonga mwaha ritsoferesheana harumwa mwaha wa shuislamu unu, amba maondo ya iya nyuma, urudi uhafadhwi ntsi yatru, uidjaanliye, uiregeze au upveyo mihono ya wantru ikao watsoka waadilifu na uyo, uitowe harumwa mihono ya makungufu ikao ndo walio na ile wo wairendra ombi, usitsoparo iregeza mihono na hawawo itsoka omba watsoidhulumu, wala usitsoparo pvayo wawo ikao mba kawaparo kana yo be wahipara watsoidhulumu, upveyo nde wawo ikao isuku iyo karuwa djimadzina, be ike mba nde wantru ikao watsodjo faidisha i Komori, ike mba maha 46 ya indépendance ikao nde rairenga, pvuke janibi ya wantru ikao watsodjo ike mba warumu, au ike mba kawaparo ruma fa imma wake wantru ikao wawo na tima, wawo na imani, wawo na roho ya huka mba wasipvendzelea intsi iyo yendre mbeli, ile ilawe harumwa mauvungufu na maupeu yakao nde yaridjiriyao. Watukufu kwezi, leo nukta ndzima nde yapanga i intervention yangu. Nde nukta ikao yelekeana na intervention ikao nde yatolwa na Azali harumwa discours ya isuku ya usherehi i umwaha. Harumwa discours yo pvapvo ipvwe muhimu nde question ya dialogue yo nde ntsodja onayo zaidi zaidi fa imma. Musiniruhusu nipviriye point ndraru zikao azorongoa. Beka zalekana ne dialogue mana pvao nde pvanu djo insiste o. Nizaledze, nimwambiye Azali amba ne pvwa ntrongo mbili zikao asouffre nazo. Ntrongo ya handra ana schizophrénie politique. Ntsoswamihi zi termes za shuwade mana wo zo expressions za shifarantsa zikao zorumilwa. Ya pvili ana atteint na autiste politique. Ana schizophrénie politique parce que mwe mumvulishi Azali ya makalima ikao nde arongowao harumwa kakula pvanu ikao nde aliyo, wela gwori kasi enshi pvanu wa Komori wa enshi wo, au wedjaanliya mamkini wa Komori wafu nyangu isuku iyo hata ahe harumwa maupeu yani, kawamkia wala kawadji maupeu ikao nde ayarendra, pvale lerele alagwa waye mtru mvia adzwala pvase siku ile, kana mbi kana kosa, donc hemo lagwa pvalo efikiri mauri, waswasali yarimvulishiyao. Mkini labda wantru wamvulishiyao au wa Komori wontsi pia wantru wa yankili yao watriya mtsanga shitswani, pvapvo kawasina za hurendra. Za pvili waye autiste politique, parce que asidjuwa amba i problème iliyo Komori, na zintrongo ziliyo Komori nda arongodziwa zo, ambilwa zo, asifanya uri kasizielewa, apvinge indzia yahe aifalikiwo, asifikiri mba asifaliki, nde pvanu itsahao, nde atsahao, be pvao ntsodjidja. Ntsana mwambiya Azali mba pvo djana, harumwa zintrongo zikao nda azorongowao, wesheweledza amani. Arongoa amba ne rikana suku ntsi djuvani, rishindi leo ringia harumwa passation, zikao zisifanyisha passation za zini transmission de relais ya pouvoir. Haye zikao zitrongo zo kazaparoka. Be rakore ma coup d'État ntsani mhashirishe. Ne mwambe mapvuka kungufi la korongolwa Bob Denard la korema upeu. Lo katili la shimanga la djwala harumwa upvandre wa hunu, urilio, upvandre wa sud-ouest hunu, la korema ukungufi Komori, baanda he ikapvwa heya kungufi la hurema kudeta Komori katsi de waye waye Azali de Mkomori wa handra, ikao adjambia amba baanda Bob Denard, ilazimu waye de djorengerele arende ukungufi unu harumwa entsi yatru. Zilo muhimu tsi de waye hujora mama pvakorema kudeta kapvako fantru, itwabiya uyo uyo, iyo twabiya ikao yanyesa amba waye na Bob Denard, wo wanadamu ikao, zitwabiya mbi zo ziwa caractérisé harumwa mkabala wo pvapvo. Ntrongo ya pvili ntsani mnani sidze nimwambe mana zi passation za kofanyishiha, na zi transmission zo za kofanyishiha. Zo zizi ya leo, zisi risque zisifanyishihe. Mana mi ntsuhambia yo Azali, uikiye, uielewe. Isuku rakorenga istiklali yatru le 6 juillet 75, kapvafanyishiha passation de service baina Ahmed Abdallah na o représentant wa gouvernement colonial yeka Komori, aka ndo représentant wa idaula ya Farantsa Komori. Isuku ya liswali ya korema coup d'État, amtowa Ahmed Abdallah le 3 août 75, kapvafanyishiha passation, mana Ahmed Abdallah arema coup d'État. Isuku ya le 13 mai Ahmed Abdallah komrema Ali Swalihi coup d'État en 78, kapvafanyishiha passation, mana Ahmed Abdallah mreme Ali Swalihi coup d'État, ya ipara du 13 au 29, Ali Swalihi aende kiyama. Isuku ikao de rangia harumwa ihufa ya Ahmed Abdallah, Djohar adjohe kapvafanyishiha passation, mana Ahmed Abdallah aulawa. I passation de pouvoir ya Djohar na Taki ifanyishiha baga begeya hazo zikao de muzidjuwa amba Djohar akatolwa mudji yaregezewa na taabu na mashaka. Ridja Taki aulawa kafanya passation waye na Tadjidine Ben Said Ansoundi. Pvudja likungufi la Azali lidja lireme coup d'État 99, pvo kapvafanyishiha passation. Ridja ringia harumwa zi accords za Fomboni. Zi accords za Fomboni ziripva ntrongo mbili zaka muhimu. Sur le plan ya i domaine yo nirongoa pvapvo. Ntrongo ya handra ziripva stabilité politique ikao itsongesa takriban maha 15 ya passation za yezi na yezi. Be arudi yiripva i stabilité politique harumwa intsi. Pvo hudjiri ntrongo zikao zidjiri, notamment zi débarquement, notamment zi réformes zikao, chacun peut avoir son avis sur ce point-là. Be zo zilo muhimu, ta hupara isuku wakorenga yezi yona ikililu, Azali, pvakofanyishiha passation Komori. Leo yini kapvatsi passation itsofanyishiha Komori, mana namna yo wapanga wendrao, zintrongo zini kazitsoisia harumwa hawa ndjema. Kapvatsi mwanadamu akubaliwo, awatso aminiwo, amba ukungufu no ukabili wendrao nao, usirivinga harumwa mwiso mwema harumwa intsi iyo, karisi karavendzo miya Mungu rawaswili pvapvo, fa ima woho de pvahanu intsi ini yendrao, wala kazia, wala wao kwaelewa, amba isendrao be ntsojo handzeledzea, inamna ijo uivingao, na zi conséquences zitsohudjirishiyao, wawe ne ahali yaho, harumwa upeu, na ihuka ho mba ubaya matso udjambe mba usondro djire mashtwa uhurwaju, wangamidze ifamiyi yaho, wangamidze ya maesha ya ulezi na zifamiyi zaho na zadunga. Ntrongo yangina ntsano hambiye yo, wahimo laguwa mkabala wa Usilamu. Wao dungu urongoa amba Usilamu, pvwa wantru watsajo menye wantru Usilamu hunu, pvwa ntrongo zingia hunu mamufti na wahime na kadha. Ntsano hambiye mba na hika wao kusidjuwa ihawa ya Usilamu ulio Komori, riruhusu waswasali ikao zo de zi domaine za compétence zatru, rifanyao hazi, harumwa sababu hizi, rimwambieni muyelewe. Usilamu urilo na Ukomori, usimenye hata sababu ya huka, wendre mfuatana na Arabie Saoudite ikao yo de développer Usilamu Wahabi, uje ujo uriziliye zintrongo na zikawaida zikao de raka nazo Komori. Wo de Usilamu waja utsauziye wadhifa mkirini, wo de Usilamu waja uremao 40 na fukare, wo de Usilamu waja uremao lakini ya maiti, wo de Usilamu waja utiyao problemu zangina na zangina. Zalekiana na divergence za conviction. Wao waliomba wo mashia, au wo tsidji makadha na makadha, wo swali harumwa emikiri yao, wala kawambia mtru mba andra swali harumwa mkiri wao, basi da ndo mzili omba sikunto alfajiri jo au zangina. Mnyelewa mba kamtsodjuwa mwarongoa ma musta Usilamu wa hairi Komori, na hika kamwaelewa amba i problème pvanu idjipozeo, de problème ya wao mwarenga mwafanya mba wo de uwandzani wanyu, ne de Usilamu washu Wahabi, unu mutiyao Komori, mwafuatana nao leo, mwangamidzao développement économique Komori, sababu ntrendre na magondzi, mrudi mtabu na umwiri wa upeu wa Usilamu ikao de wantru wa utabu wa Komori. Donc, ilazimu harumwa mkabala wa pvapvo muyelewe. Mkabala wa dunga, nirudi nohambie mana usishemeledza usalama. Alors que wo de likungufi la handra likao suku ya zi assises Ushemeledza, usimia amani na wodo washemeledza, wambia wantru harumwa zi assises à l'Assemblée nationale o Komori, wawambia amba ne les chiites, il faut les cogner sans gants. Donc, nsuudzisa Azali Assoumani, amba pvani una schizophrénie politique, au una schizophrénie tout court. Parce que kutsodjuwa pvozi, harumwa zi assises washemeledza amba na muoya mashia, warudi leo warambia amba ne wawe mengoni mwa wantru watsashiao amani Komori, alors que wawe mengoni mwa kungufu la handra litio zi problèmes za Komori, hasibabu ya ukamba udésigner ma ennemis, urudi uiri nation, uyambe amba il faut cogner wantru wao. Zizo mengoni mwa zitrongo zikao rimwambiani zo, rinshi harumwa intsi iyo nyangu siku rarenge istiklali. Nyangu siku usilamu wangia harumwa intsi iyo ta upara miraba leo. Karaparona constitution ya précision amba intsi inu usilamu wa shisuni, ipvo vuje mana na ikura yo, yo rongolwa madhihabi yatru, yo rongolwa Shafii. Wami nimwambiano pvanu je m'en fous na madhihabi Shafi na Hambali na Maliki na kadha madhihabi yangu leo pvanu yo rongolwa Bajirafiliya. Parce que wo nde mntru liyo mana leo ini à un moment donné avis. Ahi donné nisona amba en phase na réflexion intellectuelle yangu nilio nayo harumwa usilamu wa leo. Donc tsisilinda madhihabi ya Imamu Shafiu, wala wantru wokaambilwa harumwa msafu, amba wao walazimu warve guidance itsoko yontsi, be wao maimamu zamani, wakodo wazine avis zao siku iyo, leo yini leo ripara Bajirafili leo au limenguni, apvanu asidone avis zikao zisilekiana na wasi apara ne bahati ya ukamba asomo wantru wontsi pia, leo aitowa avis nisidunga rana pvo ila wa Shafi na Hanafi na Maliki tiji wangia zio za dongo, nyangu iza mazoho. Msija mwarenga ntrongo zilio mbana kazisina fondement za huka amba harumwa usilamu unu zihakikishiwa pvwa hanu mbazini Kur'ani au hadisi, mwazirenga mwazitia ngidzo, mwaja mwambia wantru amba pvao wone obligé, mujue mba tawa ishafi wasoma madhihabi ya harumwa wantru wangina de awafariki, adunga ndzia yahe yangina aja fanya ushafiismu wahe unu. Mjeledze. Zalekiana ne covid. Ntsane mwambieni mbana, nisa encourager zi mesures muzirongoa sirikali, mba ilazimu wantru wake washashi, baisha ukia ni silani ya marengo malibovu yanyu, muyafanya mori litengwe la ihufete umwaha wa usilamu. Kaisanye samba pvao mwaika mba ulo mwaha wa usilamu de covid ketsujo ya mgiani. Mwayamuzi ya mahafali, mwambia wantru mba mwamufanyi bari zange zanyu na musifanye mwa 50 personnes. Musije akamba suku msa mfanye ntrongo, musirongoa mori de namna uirongoao. Amba hana ribuliwa mwana fasini rafanye mwa ntrongo kadha, rifanyilwa dérogation au kadha kadha. Yo sens ya irresponsabilité ikao de toute façon, yo de ucaractériser unyangu hale. Na respecter zi mesures nanyu mjue. Tsimkiane mushemeledza amba ne ridéclarer wamba si ra pays vert. Muyelewe mba pays vert, raika harumwa ntsi ikao kafanyilwa test. Hawanya uhunu wantru fanya test wajua mba département kadha, i taux d'incidence ya harumwa niveau kadha, c'est-à-dire combien de personnes sur 100 000. Yahika mba ipara à partir ya 200 personnes sur 100 000 pvao wone en alerte. Komori wanyi kamfanya enquête, kafanyilwa test, pvahanu za grande envergure, rajua, amba ne ntsi kadha au pvahanu kadha, be pvwaenda mntru lopitali kafanyilwa test au kafanyilwa yo au kadha kadha. Halafu mtowa chiffre za imba nyuma ma zéro, c'est normal pvula wantru warongoa mba wo Komori yo kaivo. Be narifahamu, thumma narifahamu, be narisijua. Inamna pvula wa wantru wala wa harumwa masiwa yangina, au wala wa umwenze, wangiao ntsi jo pvapvo, warudi wala wa pvatsina test mana walivi 60 000, pvahanu wavolwa wala wa, et cetera. Isuku Mwezi Mngu narishidze. Be libungu pia lini la Delta na langina litsoja umba libanfi wamba la oho. Lidji jamba lidji venua. Risi risque rike na difficulté. Wasi ntsi ikao leo yo de mana mengoni mwa zitrongo za lazimu ziri zipuse wanadamu waende mbio. Ile yezi ya shukungu fini ife. Ile parwa na wanadamu ikao wahimo laguwa harumwa intsi iyo, au wasitwaliya ntrongo wafikiriwo. Wajue mba risitwaliya de mihima ya kabili ntsi be tsi mihima ukamba ne, namna ntrini de ntso ngaliya wanadamu, wanikadze ndja na mpara fulani aja nifanyia kadha, au nafanyilwa kadha, na namna ntrini de ntso jo ntsabadze bunduki. Harumwa Imoroni yo ndzima, na Imtsamdu yo ndzima, na Ifomboni yo ndzima, na kakula pvanu ntso endrao mana nsirili amba pvwa maranya yalo harumwa intsi ini kasijivwa nami sabu katso jajanua. Zo tsi twabia. Isiri lazimu leo makati vraiment makafa leo ridjuwa harumwa ulimengu. Amba makafa ya s'annoncer wana zi instances internationales zikao de jiste yaliana ne climat. Amba mabani yasijo zidi, yakolazimike mana ntsi ikao isifikiri trongo mor. Yakolazimike mana ntsi yatru isifikiri harumwa mihima mor de iyo vavo. Raiwona yi moro ungiya wona maji ya shuka harumwa anyawe. Ridjidzise mba organisation yatru harumwa sécurité civile, risiji organiser jeje. Na zangina, na zangina zo de zakolazimu wa Komori leo rikentsi nazo. Comment nous allons développer administration yatru, rimoderniser, rifanye kadha. Yo de mihima yakolazimike mba leo pvanu vavo. Be tsi mihima mamjo regeza de hule raka, amba ha karakubali mana karaelewana, mana karakubali na ntrongo mwiharaya, mana kadha, mana kadha mwaridza nyuma, tatsasi leo regea, Risijo dzisa na masuala ikao rika riya régler pvozi, mana leo pvo wantru wavinga ukungufi waja wayamenyao. Zo pia wasi nde riperdeo harumwa entsi inu pvanu. Wasi nde riperdeo. Ntrongo ntso mwambiyeni yo moja, wantru mlo Komori. Namrenge ze hadhari zanyu, thumma mrenge ze hadhari zanyu, kisha mrenge ze hadhari zanyu, be uwade unu, wo kaudjangiha shitwani, warongoa amba ula nawo, ule kasinao, be suku mengoni mwa suku, wanyu pia msizijua, amba leo testi, pvo wantru warongoa amba tsisendra na refanya mana ntso livisiwa, pvo wantru warongoa amba mi tsisendra mana oho ya mbali, kaisi mdjini pvani, kaisi harumwa district inu pvani, pvo wanadamu wafao harumwa zi communauté zao, karidji mba afu sibabu ntrini, au kadha, kadha, kadha. Iyo nde ndrongoo kutsani mwambiyeni pvapvo. Raha mojo lawa harumwa iyo pvao risijo ngia harumwa dialogue. Tsikatsi mwambiyani suku pvani pvozi, kabla ya Azali kapashia, hulawa aendre Addis Abeba. Tsikatsi mwambiyani yo pvani, amba Azali asijo lawa pvani aendre Addis Abeba, andra wambe matsajo fanye botsi, harumwa libotsi lilo ne namna ajo lipanga wo mfano wa zile azifanya harumwa zi assises, na wawe ikao, nde rako washemeleza pvani na huwambia amba dialogue ini ya lancewa pvani, na risezise, rangalie namna yako sezisewa. Makati yaka lancewa na Bolero, pvwa wasalia warongoa amba wao kasi mwamini Bolero, mana uwo proche na Azali au uwo kadha. Wami mengoni mwa wantru ikao na kwamini. Na pvapvo ntsantafautishe rielewana clairement. Kabla ya hujo mdjibu Azali, mot à mot, harumwa intervention yahe. Ntsartafautishe mbana i appel ya Bolero au dialogue, ne appel ya Azali zo ntrongo mbili tafauti. Bolero ako appelé au dialogue national, mana azirongoa harumwa intervention mbili, rizivulishia, rizono. Anyesa amba kapvwasi ndzia katsuka wa Komori lazimu wahadisi wonao, mana pvwa problème harumwa intsi inu pvani. Azali aja asanyesa amba waye asijo ira dialogue, mana lazimu waire wananyahe wa Ngazidja, wandra wafikiana, inamna watsojo organiser o voti hawo Ngazidja en 2024. Zintrongo zo, zo tafauti zo mbili. Ntrongo zo tafauti zo mbili, mana karalazimu wantru warongoa amba inde dialogue ile ya Bolero, au inde dialogue ya Azali. Non. Dialogue zini za mbili. Bolero aka lancer dialogue ya utsamba kotsaha wa Komori a discuter na zijanibi zontsi pia. Adjihise, quel que soit le procès qu'on peut faire de Bolero, mais pour avoir occupé de grandes responsabilités pvahanu, on peut ne pas être d'accord na waye au pas, adjambia amba ne, il est peut-être temps arenge position harumwa débat national ikao pvwa crise nationale, waye mengoni mwa Wakomori walio mbana wana idjirma ya kushinda wavinge lipengele lilo la négociation. Pvwa wantru ikao wakorongoa amba kasina confiance na waye. Wami mengoni mwa wantru narongoa amba non seulement amba tsina confiance, tsina confiance na waye, mais un médiateur, j'ai pas besoin d'avoir confiance en lui. J'ai besoin de, nimpare mtru ulio mana, zo ntsomwambia uzo, nde azivingao arongoe amba zini nde zatsaho idjanibi ile hule, andrege nazo, anamemba za kubalishi. Zo nde zivi na zahara nde zivi. Iyo nde mana nakodjambia amba ne nde Bolero, ika muhimu, uparo na Mkomori. Wala leo ini tsiso na Mkomori walio Komori leo. Aliyo mbana idjirma, iyo mba Bolero, par l'expérience ya hukamba intsi iyo waye asijua. Futsojua pvula wantru warongowe amba uwo, iyo, utsisijua ndrongo mbana, uwo mnafiki wa siasa, au uwo mtru kadha, au uwo mtru kadha, fa ima Bolero a occupé des responsabilités harumwa intsi iyo. Il a participé harumwa i édification ya isuku ya accords zakofanyilwa Amweli, isuku iyo Saindu Shehi akolawa Ndzuwani aje. Taki Dini, Taki akolawa Ndzuwani aje. Docteur Mwanyehe wa Zaidu, na wangina ikao ndo wako participer isuku iyo, pvuka Bolero, pvuka Abdou Soefo, pvuka na wangina, pvuka na wangina isuku iyo. Leo Bolero a occupé poste za responsabilité Komori, za premier ministre na ministre na kadha na kadha. Na ika pvo wantru wanambiao amba wao mana kasi mtsaha Bolero, nde pvo namba ude Bolero, na uwo tiji wo, nde pvo namba we mtru kadha, kasi mtsaha. Iyo yangina. Be ne karserenga CV ya mwanadamu. Ridja amba unu a occupé responsabilité pvani. Mana leo, tsisamini mba mna mtru umoja Komori, pvao mtru nambiao amba uwo, uwo nde honnête, ili mba karisina ndrongo, tsoko intsu tsujo ndo reproche iyo. Ka mtru wafu, awali menguni, rina toujours ndrongo, toujours ndrongo mba, be, wakati kadha, harumwa itarehi yahe, a participer harumwa ndrongo kadha, ikao, kayako faidisha wa Komori, isuku iyo. Isike mba pvwa janibi za wa Komori, zikao mba wao, wahidhukurulwa, wantru wao, lazimu rongoe mba, aha, wao wakana makosa pvozi. Be pvwa wasali yelo mba makosa yao ya pvozi ye yalavewa, kartsojua rarongoa mana rahi yarongoa itsorisa, au ndrongo kadha, au kadha. I expérience ya Bolero aliyo nayo, harumwa zi instance internationale, uwo nde Mkomori nadjambia wami kaisi, naelewa mba ne, asijua i fonctionnement et mécanisme ya zindrongo zo, namna zitsojuao, ne namna zitsojuao riziorganiser, au et cetera, et cetera. Pvwa wanadamu warongoa mba kasina confiance na waye. Wastaha membre wa communauté internationale, dalao mwendze, watso vingo, na mtru watso vingo, aje. Leo Azali tso walawa, andrapi ya ubotsi mwendze. Asijo rongoa mafusija wantru wajo hadisi. Wajo hadisi na waida fanya yo ordre, waida poser ordre de jour, wala kapvusi itso zidiwa, wala kapvusi itso vungudziwa. Alors que musizijua, amba ye négociation nationale ikao nde Bolero kotsa ilancer, harumwa concertation nationale. Ini concertation ikao, wami je m'en fous réellement de ce que Bolero peut penser de wami. Amba kaisi ule intégrité, je m'en fiche royalement de ce que Bolero pense de moi. Et moi, je m'en fiche de ce qui est Bolero. Waye, dhwamana, apara bahati ikao tsishindo mvungudzia, ye mavo Mungu damba, trende président, aka ministre, aka premier ministre, aka secrétaire général wa commission de l'océan Indien, il a occupé des postes de responsabilité. Tahupara vavo, rina maukumbi yatru ya shintsi, rika orto ngo, Bolero, aka fanya ntrongo kadha, ka période kadha, fanya kadha na kadha na kadha, karisi d'accord na waye au ntrongo kadha. Be umbe loho akaendra. Zo zikao nda afanya ne hazi yafanya ho, jusqu'à preuve du contraire, rasa tsaparo kia makungumanyo yangia ho, au ze majournaux ya majirani yatru, wanyesa amba mtru ule, il était tellement nul qu'il a déshonoré Komori, au kadha, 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 kadha. Donc, mwaikiri na reharaya, il était là-bas, il a occupé ce poste, mauri namna kambi ila shuruti nsema izi, a occupé na wangina, na wangina, harumwa hawa zini rilo wanazo vani. Wala kesa nyesa amba vahila wa dhwamana wa ntsi yangina alioho, wo kasina taabu harumwa intsi yahe, amba vantru watsu rongoa amba mtru wo, ana problème kadha vani kadha, au harumwa zi politique nationale yatru, ana ntrongo kadha na kadha. Ye ilo muhimu, avec la médiation de Bolero, rika ridjali amba rako waswili harumwa djarada ikao, akojua ahadisi, avendzo jo hadisi na iwasi, wasalia dans l'opposition. Ahadisi na wao walio sirikalini, parce que yaka muhimu ndo wasumkubali amba, est-ce que rikubali amba Bolero, il peut être médiateur, oui ou non? Le suala likale vavo. Wasalia warongoa makotsa mndru wa communauté internationale. Baada meso watsovingiwa mwafricain. Atsola wawoho, aje wamlaba de communauté internationale. Waendre wandra wahadisi harumwa zintrongo zikao ndo watsawa zahadisi wo, na wo ushi. Wala tsisone namna ntru watso lazimu wangie harumwa ushi mauri nde walo. Il y a une nécessité d'un dialogue national. Ce n'est pas le dialogue d'Azali, parce que dialogue ya Azali, yo dialogue awafanya ndo wananyahe wa Ngazidja. Awambie mana mdje ridjo rahadisi namna ritsaho rifanye voti harumwa shintsi ntsi ini vani. Mana pvwa wantru ikao na wami tsisiziriya sizirongowa. Pvwa wanadamu walio wananyatru wa siasa ikao, wo wantru wa siasa. Watsojo hima wo ile rayo, waendre mbio wandra muhunge Azali mhono. Harumwa zintrongo zo mkini huka, mana wasidjambia amba Azali atriya ukungufi wa huwana na wa Komori. Be isuku itso komba ashindri a écraser ya masiwa yasalia, introngo iyo itsomfaidisha mnyawe Mngazidja wangina wo atsaho ake awanilie na Azali harumwa yezi na iyo waswasalia. Karisina suku ritso kubaliwo, wala karisina suku ritso kubaliwo rike ulimenguni, ne rambilwa amba ne intsi ini, iyo ikao nde Azali a décidé amba asifanya Ngazidja vavo itosheleza wa Komori. Badi na ika, pvwa wantru watso rivele ho kiyama, harumwa ulimengu, be karisina suku ritso salimu amri harumwa upotevu mauri nde wo, amba ilazimu Azali ayire wa Ngazidja, awambie amba harumwa crise politique ikao yandrisa, tasibabu asivoha, awasirenge ya Wandzuwani ituri yao ya 2021, na Wamwali ituri yao ya 2026, asidji prolonger ta 2029, ikemba iyo nde base, vuje, amba vula wantru wadjambe amba finalement, vavo nyangu arenge, rika na anyu pvandra komwambia amba ritso wanile ntrongo zini be finalement, na mdje murunge mhono, rendre harumwa voti za Shingazidja. Wallahi ladhimu intsi ini mni amba mtsaha muyangamidze, na pvahanu ho mwisukuma ode pvahanu itswendrao, na mwisoni hayo mtso itsabadza mwitie maondo, mana kapvwasi mndru atsokubaliwo mafitsi mauri nde namna iyo yafanyishiyao. Pvavo nde mana nakotsaha nifahamishe wantru nuwambie amba ne pvuka initiative nationale ikao makatrendra Tananarive, makatrendra Addis Abeba, makatrendra Johannesburg, raregea Mwali pvwandrisa initiative ya Shikomori. Initiative ifanyishiha, inamna kofanyishiha, pvula wa document ikao leo kakula mndru asidjifahari harumwa yo mba iyo document ikao iri caractériser rifanye zintrongo zindri zifanywa pvani. Leo un acteur majeur we ntrongo iyo, avendzelea amba afanye appel national. Haidjirma, au haihikima, au rien ne lui force, we Bolero aifanye. Nami tsikatsi mwambia amba na Azali ahikiri atsoifanya, ntrongo hatsoifanya. Be Azali waye waitu, ntsijua amba waye waye katsoivendzelea yaka ile namna ile yakotsoha. Mana ile, tsimwambia niyo, na zintrongo za clair. Bolero voulait un dialogue national, ikao lisuala la ziproblème zikao nde zilio, zitsopozewa na Wakomori, rizidiscuter. Azali asanyesa amba waye ana problème ikao ini problème ya Shingazidja, alazimu ayire Wangazidja, wandra awambie amba ridjo ridiscuter inamna ritsojo organiser voti za 2024, Ngazidja, mana zo tsi voti za Wakomori, iyo sasa wanu wafanya réunion, warongoa amba wasondro réfléchisse, inamna watsaha wa améliorer lisambe, au lidjaliko, au mtru yo mwana dahoni, au ntrongo yangina, iyo kayisi concerner wasi Wakomori, wa masiwa yangina, ya Ndzuwani, na Ndzuwani, na Mwali. Na Wangazidja ikao, wo ma intègres, ikao réellement, wasuwana harumwa ye combat ini be lazimu, masiwa yastehiwa. Pvao nde mana ntsaha ndrongowe. Nirudi nimwambiye Azali. Nimkabili Azali, nimwambiye clairement aelewe. Amba ingama atsimbiya wo wana wahe. Nirudi nambiye wana wa Azali. Amba ingama mudjitsimbiya wanyu na banyu. Wallahi, billahi, tallahi. Ka nguvu banyu atsorumia, te isuku sokomba ndezihisa, au kazihisa sababu ya Mungu, au kazihisa sababu ya manda, au kazihisa sababu ya volonté ya wantru. Fa ima wanyu wana wa Azali kamsina suku mtsoinshiwo en paix Komori, au mtsoinshiwo maesha mema Komori, badi na ikawa swasali ya karse limenguni. Ntsaha nikabili pvani nimwambiye Azali. Amba wami pvani nilo pvani, tsina wana wararu. Umuhu ana maha shenda. Kakula ntrongo nifanya ulimenguni pvani wami ifanya na ufikiria amba ne, ntrini nde ntsomlishe yo mwana unu, ile meso, ahima pvahanu ajuwe, amba ana bahe, aka limenguni, aka amba waye, kaka ensalo, au wala katsimba majaraha, ikao waye atso risque ya mpushiye. Tafauti yangu na Azali leo c'est quoi? Azali lazimu aelewe amba waye, wana wa Azali. Tsimwambiya ni suku pvani, amba Lukmani tsimsomesa Abdulhamidi, aka première, Yaseri tsimsomesa, au ile mkini première au terminale, première, mwaha wa handa nakusomesa Abdulhamidi, mwaha wa pvili aka terminale. Yaseri tsimsomesa aka seconde, Ilhamu makati nakusomesa quatrième une ya Abdulhamidi aka, nakusomesa quatrième deux, aka quatrième une. Wawo Fatihu tsamsomesa be wawo wana wa bali rankili walio leo wajomba ba wasirendra jaraha Komori. Wana wa Azali wasijua wasirendra na mbiwa wawo. Lukmana asirendra mbiwa ina bahe mana moro ndo udzaovu. Fatihu asirendra mbi na bahe mana moro ndo udzaovu. Yaseri asi bénéficier zi avantages za ma ukrapilu wa bahe aufanyao. Mana pvozi ala wa harumwa msomo aregea, apara formation aendre, anda fanya spécialisation, alors que il y a des médecins, ikao uta upara leo pvani, ça fait 12 ans, walio harumwa bénévolat Komori pvapvo, kawasilipvwa, wala kasirengwa hazini, be wa Yaseri ala nyumeni, non seulement recruté en 2017, be avelwa na formation, aenda anda fanya formation ya, anda fanya formation Maroc ya spécialisation. Donc, waye asi bénéficier zihairi za yi ukungufi wa bahe aufanyao. Ilhamu également. Pvapvo ntsaha nimdjidzeni wanyu wana wa Azali. Mujue amba maupeo yani banyu afanyao leo. Vous êtes comptable. Leo, na meso, vous allez payer jusqu'à la dernière centime, badi neka waswasali ya karse limenguni. Pvapvo yo ntrongo yangina. Be kakula mkomori alo limenguni pvani. Ajua amba Fatihu waye conseiller wa bahe. Ajua amba Lukmani waye dhwamana wa jeshi. Ajua amba na Yaseri waye médecin. Ajua amba Ilhamu asomo harumwa ganga za université za shimarikani. Wao wana alo na nkili mba tsojua wamwambe bao mba stop. Au wamdésavouer bao, mauri namna pvala wao wana wa désavouer baba wao mana kama kungufi. Kawasi ifanya, meso kavasi mtru atsoja ajirongo ma ayi maskini be wana alo kama mineurs. Kako ele wamba baba waka mtru wape uno. Wa Azali leo wasijua, na wao wasijua mba ingama bao awatsimbia oyo, leo yini pvani, kawashindri uhifitsia, wala kawashindri, na Azali, utsofanya manda ho tsa uifanye. Na ika wa Komori, suku mengoni mwa suku, harumwa zimbwana zina juhudi risifanya, orishindri rende taruhusu kumamba ulawa harumwa yezi yo, mana lazimu ulawe. Kwa lazimu wapandra wa Komori, wafanya mauri wa Komori, washilidzia. Na wao wasijua, mana wambiye wantru, amba orendre tellement mbovu, harumwa intsi ya Komori, ta usijua amba wahimo regea nyuma kusina marge. Moi, je te dis, Azali, una marge. Et la marge, c'est la négociation ya réconciliation nationale ikao itsotsongesa wa Komori. Wao walazimu Wandzuwani wavoloe haki yao na wa Mwali wavoloe haki yao, regee harumwa cadre légal. Ikao nde raka reposer. Iyo ya muhimu itsotsongesa wantru wajue zo zikao politiquement risolde zi passifs zaho sur le plan politique. Mais en revanche, rizungue solution harumwa zinamna iliyo mbana zi questions za crime de sang, zitso lazimu zijilwa namna ntrini nde fanyishiwa réparation, au namna ntrini nde fanyishiwa procès, ta wantru wao warandwa justice harumwa mkabala wo pvapvo, harumwa ntsi ikao isenda harumwa réconciliation, pvapvo pvwa compromis ikao zitsofanyishiha, zitsojua zike ndziro, be zitsokubalishidzwa, mana amani lazimu ipase mauri pvapvo. Be neka Azali uyelewa, amba lazimu pvapvo wamia, nde wendrao. Na mi nsambiye wasalia, mjue, mba pvandru watsu djamba mba, oh, Azali washilidza. Nsirapele ya wantru Mohamed Abdallah kafanyisa vote le 5 novembre. Le 26 novembre afu. Idriss Déby afanyisa vote, azipara dimanche, lundi afu. Na wangina, na wangina. Pvwa walio mba ofa maulilijo, pvwa walio mba ofa parce que yo zoku politique, au et cetera, et cetera. Be Azali ayelewe ntrongo moja. Azali ayelewe mba Mobutu Sese Seko, ikao aka Gangala mwanadamu harumwa Zairi, adziwa harumwa mava wadjeni Maroko. Aelewe mba Ben Ali ne famiyi yahe, wo wafia mwendze, afu mwendze, mkini vale, ehe. Na zifamiyi zahe zibaki mwendze kazitsidjo zaregea hawo. Wallah, billah, tallah. Nisimlavya na weko Rabbal Alamin, be nyangu Azali na Ambar. Na zifamiyi zahe kade Idarusi, na Wasalia, na Ziswefu, na Zikemali, na zikadha, na zikadha. Na uwana wa Azali, le Lukumani, le Fatihu, le Yaser, na Ilhamu. Wallahi l'adhwimu, suku zitsobadili hawo. Quelles que soient les circonstances, zitsobadili hawo. Si ce n'est pas par la voie de la réconciliation nationale et que Banyu aelewa amba pvwa makafa harumwa entsi ini pvanu, kamsi ntsi Komori, wala uwadjuhu wanyu na uwananyu kasi ntsi Komori, musenda mwabaki mwendze, mwishi maesha madhwalilifu, maore ya mparao Blaise Compaoré, na wangina, na wangina, wala lintsi pizo, be une réalité politique ikao isidjo mrattraper niyo, isuku yini, na isuku zidjao mana msizidjuwa. Na eka mdja mamba vous amassez de l'argent. Musurumia zindzia za widzi zikao nde zilo limenguni. Zimtsongesa no Banyu. Zimtsongesa o Banyu, afanye namna ikao nde afanyao. Ahibe, au muhibe, mvolo, amfanye zo mfanyao. Mwangulidze madjara ya mpesa. Orde i famiyi ya Ben Ali katwako djolawa. Ile mwahe mola wa mvinge mwa mwendzanyu. Yo problème yanyu. Fa imma muyelewe mba kamtsoishi Komori en paix. Kamtsoishi Komori en paix parce que vous allez payer i forfaiture ya Banyu, vous allez payer les crimes. Neka Banyu ali menguni. Na waina djau, kakasi limenguni, wanyu na djau en votre qualité de complice. Et surtout, au ayant droit, wa wantru ngwako bénéficier u crapule wa Banyu, na u criminalité wa Banyu, au nom ya ze intérêts zanyu, yi namna mwakofanya, iyo nde namna mwendrao. Wallahi l'adhwim, je vous le dis clairement. Na ika wasiwasi ya karasi limenguni barifu, iyo trongo yangina. Be neka ra limenguni besha siku moja nde raipara. Amba ra limenguni nasi ritsodjo rambie wantru warikiyao. Amba yezini ya djapvani isimlazimu. Wantru ikao ndo waka harumwa forfaiture zini. Wafanya maupeu yani. Wauwa wanadamu wani. Kavabulwa zi procès. Vwavelwa wantru kiyama. Wafanya zini, wafanya zini. Zo fardhu aini, parwa na solution, na zi responsabilités zanyu, mtsozirenga. Vavo ntsanambia wananyangu wa i opposition. Nuwambe mana mungia harumwa piège. Mungia harumwa piège, mana makatara kumwaledzaniyo. Amba ne lisuala lini, lini suala la Wakomori, likao, litsorilazimu certainement, vuke communauté internationale. Be litsolazimu, l'engager wana Wakomori harumwa dialogue sincère ya Shikomori, baanda, kabla ya huka, ivo rarire communauté internationale harumwa zi préalable. Ritsaho riorganiser ntrongo ini, rire communauté internationale, riyambie amba risingia ndziani, harumwa discussion maore zini pvani. Ntrongo ikao nde ridjo ifanya pvani wasi Wakomori zidjanibu zini na kadha na kadha na kadha. Risidjo ngia ndziani harumwa ntrongo ini ridjo ifanya pvani. Risitsaha murve zi garanties zanyu, tout en le rappelant, en rappelant à la communauté internationale sa responsabilité, ses manquements, harumwa problème ya violation ya accord ya Fomboni, ikao communauté internationale, par le biais ya hukamba waka harumwa comité de suivi, wa manquer responsabilité zao, harumwa huka wamkumbusha Azali, maore nde namna kamkumbusha Sambi en 2015, wa rappeler par ini irongolwa communiqué conjoint, yakaya signé ne Nations Unies, Union Européenne, Union Africaine et la Francophonie, wako rappeler amba wasira tous les acteurs politiques des Comores de respecter l'esprit et la lettre de l'accord de Fomboni, et particulièrement la disposition pertinente de la présidence tournante stipulée harumwa constitution, ikao yo nde pierre angulaire ya lisuala la stabilité ya Comores. Ils ont manqué à leurs responsabilités, on aura l'occasion de le rappeler forcément, be katsi nde ndzia iyo nde pvanu ikao ilazimu, rakolazimu rendre. Rakolazimu ridiscuter avec Bolero, au Mkomori wangina rimumfikiro mba ana jarada ya uju, na capacité zikao atsofanya maore nde Bolero. Hodja tsi ndo kama aha mana ole nde Bolero ipvo ala Mwali pvo karisi mustehi. Vavo pvwa wangina walo mba wao watsodjo wake wadjo maupotevu ya shisiasa, be pvwanu wala wao itsodjo ikiri. Mana wao wale beka wo Mndzuwani ya wo Mngazidja, peu importe, be ule nde Bolero, waye ana upeu wa shisiasa, inamna wasalia wa mtuhumu wo, au rilo na certitude, amba certainement il a fait des conneries politiques dans son parcours. Be ipvo ile mba ule Mwali, pvwa wasalia wadjambe mba wao karisina shughuli na wao, karisina shughuli naye, waye tsi ahalabu, waye tsi kifu wao ufanye ntrongo ini, be djele pvakola wa mtru wangina toho, arongolwa mana waye nde fulani bin fulani, vavo forcément ilazimu akubaliwa, mana mtru wo, alawa harumwa janibi, au alawa harumwa ahali, au alawa harumwa kadha na kadha na kadha, vavo isilazimu mtru wo ake harumwa wao ikao ndo lazimu watukuziwa, au wambilwa mba ntrongo zini, bismillah, mashallahu, au kadha, kadha, kadha. Iyo nde namna. Rakolazimu wasi, ridiscuter, parce que l'approche méthodologique, on avait avec l'initiative de Bolero. Non seulement rika na umuhono wa ukamba ne, on va discuter avec un médiateur comorien ramkubali. Ritsomwambia uzatru, ridiscuter cadre, riposer ordre du jour. Ivo rikubaliana ba sur la base de cet ordre du jour, nous sommes prêts à rentrer en négociation, réellement en dialogue avec la présence de la communauté internationale et avec ces préalables-là. Wasalia wadjambe amba wo wana ankili rahana wasosalia. Pvwana wantru waelewa amba wo mana waparo kana dhwamana, au wo wana dhwamana ndibwavu, au wo wantru walibwavu, au kadha kadha, vavo forcément, ils ont raison rahana wasosalia. Pvwana waelewa amba kasi mwamini Bolero, mana waye aparoka harimwa ntrongo za siasa, waye aparorema ukumbi vozi, Maore wasosalia risuamini ta wao wana djau. Pvanu ta zijanibi zini rilo hunu, pvwa wantru walo amba askari risuamini. Pvwana wantru walo amba wafanya maukungufu ya harimwa intsi. Au wafanya maupeu. Be, rielewa amba ne, pvwa ntrongo fazi ikao risikabili, isiri lazimu rikubaliana amba rikubaliana zini, risenda harimwa mkabala wa nvani. Wantru wa harazu. Vavo ntsa nrapele. Rifanye différence. Wasalia rongoa amba mwono, Bolero aja lancer ye affaire yahe ile pvanu Azali airenge. Rielewa amba nous sommes sur deux choses différentes. Un dialogue ya lancé wa na Bolero, ancien secrétaire général wa i Commission de l'Océan Indien, ayi lancé pour réconcilier les Comoriens, parce que leo risikubali rontsi pia amba ne le peuple comorien est divisé. Na initiative ikao irengwa ni Azali, ayire wa Komori, haswatan wa Komori wa Ngazidja, awambie amba rende nda discuter pour préparer des élections. Tsana mwambia Azali amba rien ne l'oblige de faire ça. Puisque harimwa constitution yahe ya 2000, ya trambo yini ayifanya, adjihentsi ze échéanciers zahe. Je ne vois pas pourquoi il se précipite à un dialogue alors qu'il peut attendre. Introngo ya atsa ayilinde, isuku itso djao, comme le cours normal des choses. Harimwa ntsi ikao ikubali amba, ukubali amba uvote wabe. Ukubali amba una institution. Ukubali amba una kadha. Et pourquoi tu n'attends pas i moment i convocation électorale, i procédure zenda normal? Pvale CENI ija au, et cetera, et cetera. Be mfikiri Maore mtsodjo renga, mrongoa hari mna dialogue national ya wa Komori pour aller discuter ntrongo za shingazidja. Mwa discuter mana nyo Ngazidja lazimu mdjo mwende makandida. Vavo lazimu ndo mwadise wa Ndzuwani, ba Ndzuwani mwekubali, na wa Mwali, na vula wantru wasalia. Forcément, je le dis clairement. Forcément, pvutsolowa wa wanayi. Pvutsolowa wa wanayi wa Ndzuwani, vula una wanayi wa Mwali, wadjo wa colorer litengwe la nyulo, wakati wo mwire communauté internationale Maore ezi asizi, yije idjo irongowe, ba, finalement, pvale pvafanyisha ntrongo kadha Komori, be, musidji tromper. Autant Maore de namna zilio mba zero, wantru wasi rejeter zi asizi. Zikao musurongoa amba haru, Azali usurongoa haru uvote waru wa Komori wa hutari. Mkomori aka uhutari deni. Amba uregei. Au ufanya asizi, Mkomori akubali asizi de deni. Mfanya asizi partisane zanyu zikao. Ta zi recommandations za asizi, zo zilio mba kazi za wa Komori wako zilinda zontsi pia, zaka consensuel, kama zifanya. Harimwa zi recommandations za ili suala la Maore. Zi recommandations mbili zarongolwa, zirongolwa mane pour rentrer en négociation avec la France. Isi lazimu rabuzi au préalable Mfarantsa reconnaisse clairement et officiellement i acceptation ya ukamba Maore les Comores. Leo communauté internationale yamwambia. Leo c'est les résolutions des Nations Unies zamwambia. Be waye, we continue ayirongoa amba kasi ntrini. Zo zika préalable. Leo mungia, mndru amsinyi accord za ushi, accord zikao, risoshukuriya. Ikililu Makataka vavo a proposé le même document, il l'a refusé. Wanyu de mwenda mwaisinya. Halafu mdjo rambia harimwambilwa, umrenge mze Bazi, usimusuye, na hurongoa amba mze Bazi dafanya zi asizi, alors que ce que Bazi a voulu, c'est pas ce que wawe Azali wazifanya. Za pvili, wawe malhonnête Azali, mana makati yakamba ko lazimu rifanye zi accord, zi asizi za Komori, wanyu wa Ngazidja, mapoliticiens wa Ngazidja muhimi shina ngalili. Muhara yamba kamusta asizi zakojofanyilwa na Ikililu en 2015, zakojoruhusu rifanye i point global na u président ilo mba waye sortant, Mwali rimalize cycle, azifanye rikubaliane amba on continue ou on continue pas, parce que mdjamba ika karibu nanyu, vavo lazimu mwirenge. Leo mdjo harali emba wa Ndzuwani na wakadha kamtsojo mwakanayo, mana mtsaha mwigarde, tatiji maha mingapvi, non seulement Azali na yezi, be na hypocrisie ya wao walio mba wa dans l'opposition, mais en vérité, c'est pour berner les autres, parce que wasi wa vandralia, waenda harumwa élection za Ngazidja. Be ntsi yo mnia mba mtsaha mwiyangamidze, na nyu mtsoyangamidza, mana hoho mwendrao, lo le lipengele la yangamidza, na iyo ritsozo nombelwo. Vavo ntsanu mwambe mba Azali amojofanya li zintrongo zahezo, forcément pvutsoparwa na wantru ilo mba wo wanayi, wa Ndzuwani. Riwono pvutsoparwa na Nurdine Mdiladji, wo mtru ikao mba Azali, il humilie, we mhumilie chaque jour. Suku Azali atso atowe candidat wamsaidie, harumwa élections zikao zimfavorise o candidat CRC, we mwira msaidie en réunion wahadisi wasinyi na accord politique. Za iparti ya Msaidie na Azali. Isu kwatsaha mtowe Nourdine Mdiladji. Ila mdjeledze udéputé ule aendra oha Madame Azali aendra hiranje zintru ahirongoa amba ne nsimianzi ya mama. Amwiri Mdiladji, de harumwa emitingi ile ukule enda harumwa emitingi, amwambia amba enda harumwa emitingi, ondo ndo wadjifulenge, ondo wadjipwe, wadjiseledze lisuruali, bangweni, stade na, wambie wantru amba tsidja pvani, be nakodjo djitswa zinguo pvani, nimwambie mami mnayi, wami mdhwalilifu, tsambilwa na likungufu likao de lanihentsi shefu hunu, amba ilazimu nidjipvweshe wo devant vous, pvapvo nakodja ndje ndjo nidjidhwalilishe suku ya leo, upatse aibu gangala mudjuru do mudjwa domoni. Wao halo watso paro hana. Les Yahaya, forcément, vous allez avoir. Les Yahaya de Mutsamudu. Vous allez trouver quelques obligés wa Sima, watso mdungo Mustadrani. Il y aura les Andoudou et les consorts de Wani. Il y aura, et cetera, et cetera. C'est des gens, ikao, wao, i religion yao, les convictions, kawaparo kanazo. Mais yao yezi, de ikao, de yatawala, nyangu suku raumbwa lemenguni, ta upara leo, zao yezi, de zatawala. Kaparo kana conviction, parce que ces gens-là, kaparo ka dans l'opposition, be wo tawala, kakula yatawala watsodjuwa wake, waendelee. Wantru forcément mtsowapara. Mtsowapara Ndzuwani. Mtsowapara Ndzuwani, mtsowapara nda coloré habari yanyu iyo pvapvo. Fa ima zo de zo ngoritsao mwambieni zo. Pvapvo, ipvo namaliza iyo pvapvo. Nisiregea, nirongodze wananyangu wa Ndzuwani. Na uwa Mwali, na uwa Ngazidja, ma intègres ikao, musuwana imbwana eni, hata sibabu, hutsaha mastaha ya masiwa yontsi pia yastehiwa, na wantru wastehi za entités za masiwani, wastehi, i cycle ikao de yangajiwa Ngazidja en 2016, yende Ndzuwani, yende na Mwali. Ntsaha nimrongodzeni pvanu nimwambieni. Wananyangu ikao de mlo Ndzuwani. Ntsaha nimwambie Mohamed Bacar. Président Mohamed Bacar, président wa shisiwa miliki sha Ndzuwani. Nimwambie na président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Président wa Union des Comores en 2006. Ntsirongodza de zijanibu izo zo mbili. Nimwambieni ba watukufu kwezi. Wa Jamalifu. Hao tukufu wa Ndzuwani, tsari mwambieni ntrongo ndzima mdjuwe amba Ndzuwani ile tsi yanyu. Ndzuwani ile tsi yanyu, ile yatru yontsi pia, na wasi wa Ndzuwani karisi radhi, wala karisina suku ritsokalia uradhi, yike mba na harumwa emivurano yanyu, na uanania wanyu wa hukamba mtsaha. Haswatwani mana ntrongo zini, tsikatsi mwambiani zo. Wantru wao, zijanibu izo zo mbili tsi discuter na wao. Tsi discuter na wao, wao walio. Ama ntsodjuwa na hadisi na wao, mana zinafasi za pvapvo ziruhusulwa, tsi hadisi na wao. Wao walio, mba tsitsodjuwa na hadisi na wao, tsami na tsawo, be lazimu, pvwende mtru andra wao waone, ne arumwa, atekeleze kalima, ambie ntrongo ikao, rifikiri, au risiona, harumwa zini za utsaha rikusamanyise Wandzuwani, ntrongo zo pia tsizifanya. Tsizifanya ha huka, tsidjambia amba Wandzuwani wanrumu, baisha kawaniveleha. Be wanrumu mana mwana Mndzuwani nidjuwao ya mautungu ye Ndzuwani, na zitaabu ze Ndzuwani, nidjuwao mba na ya maomani ya Mohamed Bacar, na Sambi, yasiripatsa hasara de wasi wa Ndzuwani, mana pvwa wantru wapvwa mao mengoni mwapvo, wahiridhulumu Ndzuwani ze haki zatru redhulumiha. Wantru wanu wontsi pia tsiwarongodza, tsiwambia. Ya majawabu ya wantru wani tsiyapara. Tsimwambiani mana namwambiani pvo zina ko mpréciser pvanu be lazimu. Natsopvendze janibu ya Mohamed Bacar. Warve clarté harumwa i position yawo sur la question yalekeana na i fin ya mandat ya Azali. Parce que pvapvo iyo de zone iliyo na flou baina ya mahadisi yangu na i janibu iyo. I janibu moja, wanyesa amba ne wao wama disponible, wantru huparanyiha na watsoka wontsi watsoparanyihao pour sauver les intérêts d'Anjouan, harumwa uvwa moja wa i Comores. Tsende tasosila harumwa jarada ikao i janibu ini nirongodza opvani ya Mohamed Bacar i janibu ini, rikubaliana zi principes zontsi pia za ukamba ta za maomani yao yayo. Yatsodjuwa rende ra régler de Ndzuwani oho harumwa vérité et réconciliation zatru za shindzuwani. Be li suala la hudjodjuwa amba ilini de mandat ya Azali yakoma. Ile ridjuwe rongoa amba wasi wa Ndzuwani haki yatru si idaivani, shidjama ya shindzuwani. Pvwa ntrongo ikao kaisi clair harumwa suala lo pvapvo, iyo de mana yatsongesa, amba tsikatsi pvendzelea tsishemeledza mana tsopvendza. Wananyangu, wananyatru wa i janibu ya ironique, wari clarifier harumwa suala lo pvapvo, warambiye amba i mandat ya Azali, wapvwa moja na wasi amba yikomo isuku ye mandat ya le 26 mai ile ikao de yakoma. Mauri de namna ikao, yikomo isuku waka msoutenir Mamadou, wakomba Mamadou zinguvu, arafanye maha mitsanu, amalidze le 26 mai ile. Au warambiye neka wasikubali, amba i mandat ya Azali, warambiye neka wasikubali, amba i mandat ya Azali, i réforme constitutionnelle ina Azali ifanya, wakubali amba Wakomori waivote. Pvoko Yahaya Ndzuwani wotsi wao, au Nurdin Mdiladji, au Wandudu, wo Wandzuwani, na wo wakubali mba iyo mandat yendelee hata 2029, ils s'en fichent royalement, ne dignité Wandzuwani, ne dignité ye entité za Shindzuwani, wasidaga Wandzuwani mana zi intérêt zao nde mimba zao, kawasina shughuli. Tsisamini mba Mohamed Bacar iyo nde position yao. Tsisamini. Be, imana nitsisa suala lini nidjuwe clarté. Wandzuwani warongoa mba mtru wa Kwala mara mbili ula apvendze. Rimona Abdallah Mohamed mtru ikao uda kati hali katiba. Aenda tarambia mba tsosubutu wazungu waja Komori ne Wangazidja siripvandre. Waswasale rakolani makalima mauri ndiyayo. Ramona mba ida nramodzi ya Azali. Lidao afujari Ndzuwani, aipvweshewo, aidhulumu, ayangamidze. Karisituhumu mtru, be risipvendza parwa na clarté, ile rike sûr mba wasi Wandzuwani, hali dhani kweli Wandzuwani risida ili ihaki ye Ndzuwani rontsi pia, hauka ye mandat ya Azali ikomo, hauka yakoma. Lole suala lu classe kwa 1010, lini suala djangu. Likao kalisa masuala, kalisa mtru afanye polytechnique, kalisa mtru afanye Sciences Po, kalisa mtru akena bac plus 22, au akena tseji kadha, lini suala likao lisa kalima moja. Hali wanyu, wantru wa Reniki, i mandat ya Azali ile yakokoma avolwa yo en 2016, yakokoma le 26 mai 2021. Yikomo au kayakoma. Na ika ikomo, vavo ra pvamoja, wasi na wanyu ile ridai ihaki ye Ndzuwani. Baisha ndo wasuhima pvanu pvamoja rongoa mba stop, Azali, zinu ufanya wasi Wandzuwani karaziridhi. Ivo rijo rafikiana wasi Wandzuwani, namna ntrini rifanya suala lini, au ntrini yadunga harumwa zi étapes zini pvanu, be au moins risauve dignité yatru wasi Wandzuwani. Naritafadhwali. Naritafadhwali wantru wa Mohamed Bacar. Naritafadhwali na wantru wa zijanibu za siasa zontsi pia. Rikubaliana montsi pia na wasambi na wangina na ngina. Rikubaliana mba Ndzuwani, shi ntsi shifo. Ndzuwani ntsi serpiri ya ukamba kakula mtru alawa woho lazima ajo djifutiye mindru yahe, agade afujari Ndzuwani. Ndzuwani shi nde shisiwa sha mdza Ahmed Abdallah la déclaré indépendance. Ndzuwani sho nde shisiwa sha mdza Mohamed Ahmed. Ndzuwani sho nde sha mdza Said Ali Youssouf. Ndzuwani sho nde sha mdza Mohamed Bakari na Sambi. Ndzuwani sho nde sha mdza Tijideni na Deni Halifa Humadi. Ndzuwani nde sha mdza Ben Cheki. Ndzuwani nde sha mdza Said Ali Mohamed, wa ma premier ministre. Ndzuwani nde sha mdza Ahmed Abdou Mjamawe. Ndzuwani yo afdhwali, uyo hustehiwa harumwa Komorini. Musisaidie wawo ikao ndo waridhulumu. Musisaidie wawo ikao ndo waritsaha waripvweshewo. Musisaidie wawo ikao ndo watsaha waritiengwe, warigogore. Sisi rongoa tsi ndo Wakomori wontsi pia, mana pvwa Wangazidja na Wakomori ikao ntrongo zinu kazisojivia. Be nde yezi ya shukungufu ya Azali ini, yirifujuruo, yiridhwalilishao, yiritezao sheri, mwaiunga mhono, mwaisaidia, yaripvweshewo wasi Wandzuwani, alors que nous avons, wasi shisiwa shikao, i dignité ye ntsi yo, rivinge siku nyengi, rinyongoa siku nyengi, ritukuza siku nyengi, ristehiwa siku nyengi, ha ustaarabu ne hikima ikao, nde reti harumwa entsi yo pvapvo. Naritafadhwali, thumma naritafadhwali. Pvani ndrongo pvani nsimia Mohamed Bacar. Nimwambie Mohamed Bacar. Nimwambie Président Mohamed Bacar yo shisiwa sha Ndzuwani. Isuku yo shaka shitwa miliki. Nimwambie dhwahiru. Nambie ijanibu yo. Amba namtafadhwali. Thumma mtafadhwali. Li suala rimdzisani lo moja. Ndzuwani isikodza na i documents zikao nde nakomsumeteni zo. Nakomwambiani clairement amba Ndzuwani est orpheline. Ndzuwani ifiliwa nuwayo. Ile weniri liyo pvani, mana ya maomani yanyu yasitsongesa wantru wasalia, wagade, warifujuru, wariteze sheri, waridhulumu. Nisimtafadhwalini. Nisimtafadhwalini mclarifier le solution lini. Imma mwana wasi, mana ye mandat ya Azali ikomo. Rina divergence zatru zikao ntso shizorongoa pvasa pvani. Be rikubaliana mba au moins mandat ya Azali ikomo le 26 mai, wasi Wandzuwani. Na ika wanyu wantru wa Reniki, kamusi d'accord mba mandat ya Azali ikomo 2021, ridjuwe mba pvapvo, wasi wasalia risiwana embwana ini, mana wanyu mwelewa mba mandat ya Azali isojwe continuer, ta 2024 ifanyilwa na vote Ngazidja, pvo pvafanyilwa na vote zangina, ta 2029 nde mtsahao. Li suala lini djangu nde rilitsahao harumwa ihadisi ini pvani. Pvwa wakati rahimo mdzisani suala lini wanyu ndo ngudjibu. Amba ne ntrongo mwi défendre les accords za Fomboni. Wasi ntrongo ri défendre les accords za Fomboni. Zi accords za Fomboni zikao nde zadze constitution 2001. Ikao nde ya réforme wana imanda ya Sambi. Li suala lo risiregea rimwambieni lo. Rikubaliana wasi Wandzuwani. Rikubaliana wasi Wandzuwani mana, pardon. Randisa crise politique baina wasi Wandzuwani harumwa débarquement ya 2008. C'est un fait. Chacun d'entre nous arenge position harumwa suala lini likao nde rali lilio harumwa shisiwa shatru. En 2008, pvwa wadjiviwa mba yezi ya Mohamed Bakari itolwa Mushi, pvwa watukiwa amba yezi ya Mohamed Bakari itolwa ha shunguvu yo tsi haki. C'est un fait politique ikao karitsodjuwa raregea nyuma par rapport à ça. Be yo tsi nde itsotsongesao, ijo ike mbe Ndzuwani sidhulumulwa, sibabu nde fait politique yo. Isiri lazimu wasi Wandzuwani ridjiliana clairement, nidjuwe mba wami kaisi. Sisi Sambi, wala tsaparo ka Mohamed Bakari. La preuve tsimwambiani yo. Zijanibu izo zontsi pia tsidiscuter nazo. Tsendre, mana tsidjamba mama mwana Mndzuwani. Na mtafadhwali wantru wa Mohamed Bacar na wantru wa Sambi mwelewe ntrongo ndzima. Leo, ishiza rilo nasho Ndzuwani na stambu rilo nasho Ndzuwani, vous avez aussi une responsabilité parce que vous étiez à la manette, isiku iyo. Wasi wasaliye karaparo ka harumwa yezi. Be rilo les victimes wazihuka mamuka na kamwaka. Riswamihi zo zikao nde mwafanya. Ridjambiya mba ilazimu ridjo rusikana mihono wasi na wanyu, malgré ya zo zikao nde rimreproche nizo. Wanyu mwaka mwatawala. Zo rimreproche nizo, rizimi. Ridjambiya mba ridjo ruwaniliye dignité ye Ndzuwani rabuzi ripare, harumwa upvwamoja wa shikomori unu pvanu. Isuku iyo, vutsodja occasion ziruhusu Mkomori, Mndzuwani, adjambiye mba naye mwando mvote Sambi, au simvote Mohamed Bacar, na rogodo waili wotu. Nisimvote mana mtsika d'accord ukamba ne aremwe coup d'État atolwa, i débarquement atolwa, au wamtsaka d'accord nisimsanctionner Sambi, mana tsaka d'accord ntrongo ile ifanyao. Be au moins on sauve la dignité des Anjouanais. Na tafadhali, le salaire mtsano. Na ridjeledze i tourner autour parce que ça devient, c'est pas crédible. Ntrongo iliyo mba nde mlo nayo kila mara, nde accords za Fomboni, nde accords za Fomboni. Pvanu accords za Fomboni zini narikubaliana. Accords za Fomboni zini, zini accords zikao nyangu siku za sinywa. Tahupara au mois de mars 2008, kakula yadjiri pvapvo zo musikubali. Mana mka harumwa yezi. Zo zadjiri après 2008, le débarquement, c'est un fait politique. Maore namna mtsokiyo mba Azali amreme Tadjidine coup d'État. Amtowa. C'est un fait politique. Est-ce que iyo itsongesa leo, ifamiyi ya Tadjidine, au wo waka harumwa gouvernement yo, kasa disi ntrongo za siasa. Yo coup d'État, na rogomba wanyu msudjane mba i coup d'État. Azali we rongowa hari coup d'État kairema ile interposition. C'est son nom. Vous, les Bakaristes, vous pouvez dire, mba i débarquement le mwarema, mrema coup d'État. C'est votre problème. Wa Sambi watsodjo rongowa mba i coup d'État le werema, wako tsaha wa sauver i unité Comores. C'est leur problème. Moi, personnellement, je m'en fiche royalement de ce que Sambi pense et de ce que Bacar pense. La seule chose que je veux, c'est que neka Bacar na Sambi, wanyu mweli udza wanyu udzihwa Ndzuwani. Na riparanyise na wangu, na wadhwahiru, na wafulani, na wafulani, na wafulani. Ridailie dignité ye Ndzuwani. C'est inadmissible. Ike mba vous, vous êtes des grands politiciens. Madhwamana ikao mnyongolwa na Ndzuwani, mtukuziwa na Ndzuwani. Kade Mohamed Bacar makatoka président de l'île. Kade Sambi makatoka président de l'Union. Wantru wani pia wandzo na mtukuzani kakula mtru harumwa ijanibu yahe. Ike mba leo Ndzuwani safandriwa. Ndzuwani sidjuruhulwa. Ndzuwani sihumiliwa. Ndzuwani sipvulwa sheo. Shisiwa shini shisitezwa sheri. Shisifanywa ntrongo zini pia. Mruwa zi mana mna ntrongo zanyu mdjambe mana mtsina umani na Sambi. Au mana Sambi tsina umani na fulani. Au kadha na mtafadhwali be zintsi yaki. Na mtafadhwali be zintsi yaki kamsirenda ze maswa Ndzuwani. Wasi rimwambiano zini, rika mengoni mwa wao wamsouteneni, tsi ndo wami. Tsaparo soutenir yezi ya Bacar, na mtsika Ndzuwani tsiwana nayo, mana tsaka d'accord na uyo. Tsaparo soutenir yezi ya Sambi, mana tsaka Komori, tsika mwendze hunu, i citoyenneté économique, je n'ai jamais été d'accord ne citoyenneté économique yahe, harumwa zi actions zahe yakozifanya. Tsaparo soutenir actes zikao akozifanya za sele, tsaparo ka d'accord na waye. Fa ima, wami kaisi, je le dis parce que j'ai pas à me cacher. Je le dis, le débarquement d'Anjouan, j'ai été favorable au débarquement ya Ndzuwani. S'il y a des gens de Bacar qui me, kawasini gobe, parce que tsika favorable le débarquement ya Ndzuwani, c'est leur problème. Na ikapvo wangina, warongowa mba wasini soutenir, mana mnaja waka d'accord na ami, iyo problème yao. Tsisilindra mtru anivendze, au asinivendze en fonction ya positionnement yangu. Na ika rikubaliana basi wa Ndzuwani, na rafikiana mba mandat ya Azali iko malini. Iko molini. Wengine mwasi wa Ndzuwani, ridjitamukao, rirongowa mba ikomo, kawo nde Shamamfu, kawo nde wami, kawo nde Mohamed, mdjo wa Mohamed Ahmed, kawo nde wangina, na wangina kayo nde likungumanyo le FIDA, kayo nde zi collectif zilio partout, rikubali. I problème idjipoze leo, harumwa wao walio. Pvwa janibu mbili. Pvwa wananyatru wa Ndzuwani ikao wawodzo mswala, au wawodzo i tapi, wamwambia Azali mba djuruhu, fudjari, teza sheri, rifanyile tsoko ntsu rifanyao, wasi rilo hunu, karina shughuli na Ndzuwani ye mupvulwa sheo, baisha ukia usibata lopitali ya Hombo morde namna waibaya, mwanangu aipvuha mwirini, nimtria makosa kosa, fa naudhu billah, nrafe baharini, c'est pas grave, tsikubali mba wami mtrwana, wami mrumwa, wami tsina sheo, tsitsodjuwa na tawala après, ntsi djuvani, wami rongola Abdulhamid Afretani, na paroka ministre de, na paroka secrétaire général wa parti ya consensus national, ya karama ntsi pvani, wami rongola Ndudu, wami rongola Nurdin Mdiladji, na paroka gouverneur, nakutsanike gouverneur, nakutsanike président, wamirongola Yahaya, naparoka ministre de l'Intérieur, wamirongola Mustadrani, naparoka mndru kadha, be rikubali mba wasi wontsi pia wasi wanayi, karina sheo, wasi karina dhwamana, wasi tsi wantru, kara lazimu rike wafalume, ilazimu wawe Mngazidja urongola Azali, kordage, uripvwe sheo, uriteze sheri, uripve nkanyiha, uripve tsoko yontsi, mana wasi rikubali mba wasi karina dignité, karina shisiwa, karina hatru, mana wasi tsi wantru. Voilà, yo nde namna tableau iliyo. Maintenant pvo wo waliyo, amba wadja amba wasi Wandzuwani, risikubali na djomba na, ilazimu futawale Mndzuwani, harimwa ituri ya Wandzuwani, be sha Mndzuwani wo rikula Mustadrani. On s'en fiche. C'est ce que les Comoriens, nde uwo wa Komoro watso mtsahuwa wo suku iyo nda lazimu atawale. Haika nde Mustadrani, haika nde Nurdin Burhani, haika nde Sambi, haika nde Mohamed Bakari, haika nde Rohamatu, haika nde Fatima, haika nde Shamafu, haika nde Mshindra, haika nde Abdu, haika nde Bakari, hayi morongola Kaisi, hayi morongola fulani, pourvu que mndru uwo Mndzuwani, asashe ghairi Ikomori, Wakomori wakubali mbe projet yahe itsovingia ghairi ntsi, watsodjuwa wamvote isuku iyo, atawalie Ikomori isuku iyo, harimwa namna tsutsao. Be nake Mndzuwani isuku iyo. Iyo nde ntrongo rirongoa pvanu. Pvapvo lisuala lo nisiliregea. Rina tafauti. Na pvapvo ntsanambie wantru waelewe. Amba wananyatru wa RENIC. Na wananyatru wakaomba nde mlio. Mana pvanu ta harimwa lijanibu yoho pvwa tafauti mbili. Mfano hadisi. Shamafu na iparti ya MPC. Wao na imosoma na inamna nielewao. Wao wadjuwa wakubali waafirme mbe mandat Azali Komori dale kaisi. Aliomba waye akubali mbe mandat Azali Komori be asaha itournante istehiwa. Shamafu asikubali amba waye imandat ya Azali Komori fa ima katsopvendza tournante be hatsopvendza introngo idjo fanyishe Ndzuwani, pvufanyilwa confédération harimwa masiwa Komori. Iyo nde choix yahe aitsahao. Iparti RENIC itsaha confédération, be kawasira mbe mandat Azali Komori lini au kakoma lini. Suala lo lazimu liclarifiewa. À partir de ce moment-là, ridjuwe amba Wandzuwani risikubaliana, rikentsi, rihadisi, rikubaliana amba à partir de là, qu'est-ce que nous allons faire? Harimwa ihadisi ini rendrao nayo pvanu. Ntsaha nirongoe mana communauté internationale ou pas communauté internationale. La question de la confédération. Sidjo maliza harimwa ipoint iyo pvapvo. Lisuala la confédération, lini suala likao, c'est une question ireleveo na compétences za politique interne. Mauri nde namna futolo communauté internationale idja Komori idjo tia, ari isidjo rengeledza sulaha. Wandru wadziso masuala yaliyo mba watsorongoa, watsodjibu. Basi ma prisonniers politiques. Watsorongoa mba, c'est une affaire interne. Sirikali yadjibu mba, yo affaire ilo mihononi mwe justice. Be wasi wa Komori remwenda ma dialogue national. On sait que ce sont des prisonniers politiques. Ça peut faire partie des débats se discuter mfano hadisi. Wo watsorongoa. Parce que Union africaine katsodja djarongoa Komori, amba pvao na mbule ma prisonniers politiques, basi ya Soudan, on fait quoi? Basi ya pvwani kadha, on fait quoi? Basi ya pvwani kadha, on fait quoi? Ce sont des débats nationaux. Za lazimu rizarashe harimwa dialogue ensemble wasi na wao. Za pvili lazimu wa Komori waelewe mba na, isi lazimu pvuke rapport de force. Négociation ou pas négociation, mais tant qu'il y a pas un rapport de force sur le terrain, isi lazimu wantru wahisi amba pvwa wanadamu walio mba introngo zini kasiwa djivia. Na pvapvo iyo nde Faliki ndjo irongoao. Wami binafsi. Leo, ifaliki niyapveleo, c'est une faliki ya résolument Anjouanais, Anjouano. C'est-à-dire, wami nisiapvele wananyangu wa Ndzuwani, wakao nde rakubali mbe lazimu ruwanilie nde dignité ya Ndzuwani, en dehors des sphères politiques, za front, na groupe, na kadha, na kadha. Il en va d'abord de la dignité des Anjouanais, harimwa ikomba ini Azali emeneo, mano à mano, waye na Wandzuwani, avec l'hypocrisie de certaines personnes. Harimwa mkabala wo pvapvo, nisishemeledza baisha ritsoka watsanu au wanane au 10, 20, 30, 100, 400, 500, 1000 wa shay'un. Be ilazimu clairement wananya wa Ndzuwani rimidze ifront ya hukamba ne, nous allons, parce que l'erreur stratégique ye komba ini, nde pvapvo, walaka yaka, waswasele rako ishemeledza classique. Harimwa makungumanyo rilo unu classique rako mba, attention. La revendication doit toujours être une revendication d'ancrage entité ya shisiwa na shisiwa, avec le soutien des amis républicains, ikao wasaha wahafadhwi upvwamoja wa Komori. Be idja ipvwadanyiwa harimwa ntrongo za uka wale wa siasa, wale wasaha union, wale wasaha kadha, wale wasaha voti zao ziregezewa, wale wakaenda harimwa voti wakodjangaje matso zivele ya Ndzuwani, ni ya 2022, be makati tariviri mezi 6, nao watsaha zivoti zile ziregezewa, takusielewe ntrongo watsaha waifanye. Donc, watia wantru harimwa mbalibali na piège za mashaka, na maunafiki, na ntrongo nyengi zikao su caractériser groupement za shisiasa zilio pvapvo leo ini. Leo, j'appelle a un ancrage ya shindzuwani, wandzuwani, ridjo défendre wo, bec et ongles, mano à mano, huwinshi au hufa, haina mna itsokiri wo nerongoa huwinshi au hufa, tsirongoa amba pvao lazimu hula wa mtru au ufanyilwa kadha. Mais c'est-à-dire que mtru adjambe mana usihisi amba ha mtru la udjeli fuko la gambe. Je le dis aux bacaristes, je le dis aux sambistes, je le dis à ceux qui ne sont pas partisans wa groupe itsoko yontsi. Ha mtru la udjeli fuko la gambe, wasi wandzuwani hule de hatru. Nous avons le droit et le devoir de sauver i dignité ya mndzuwani. C'est même pas une question politique, il en va de la dignité et de la sociologie ye mikantsi ya shintsi ya shindzuwani. Na ukomori, harumwa upvwamoja watru, elazimu ru défendre harumwa introngo ini levani. Les mêmes personnes, je le dis clairement, les mêmes personnes qui sont harumwa zi groupes zikao de rizi défendre wo. Ensemble na ridai tournante ya Ndzuwani. Be wadjeledza amba kawasubutu wanunua ta tombola moja. Kawasubutu wasaidia ta 50 zanunulwa banderole. Na wao gangazana damu waliomba wa lancer des millions et des millions za husoutenir campagne za voti zao wanyisa na ntrani ya milioni. Walo nazo mihononi, amba watsuka ma capable wa remplir pour une élection yidjao baada meso. Wantru wao, ilazimu ridjuwe amba wao kawasi waniliya hairi ya Ndzuwani harumwa zitrongo zindji zilio pvani. Sambiya na ntrambo na mtsi moma mtru kaono haya na adza mwana haramu. C'est des gens qui ont lâché des millions et des millions pour des campagnes, y compris campagne ya Halal Hafla Ordel ya mars 2019. Mais ils sont incapables de financer 300 euros pour des banderoles. Ilazimu pvudemande wa mpesa, mana wo kasina moyen, mana wo kasina kadha, parce que en vérité, ils veulent plus que ce combat aboutisse, hahuka yezi yende Ndzuwani. Leo yini lazimu wandzuwani, l'appel, moi je le fais à l'attention ya wandzuwani na wa Mwali na wa Comoriens intègres lo harumwa combat ini pvani. Jusqu'au dernier souffle. Jusqu'au dernier souffle, jusqu'à ce que mon pied, imindrini na mauvamba ntulwe matsoni ntulwa kaburini. Je défendrai la dignité des Anjouanais, harumwa upvwamoja wa Ikomori na upvwamoja wa Ikomori, jusqu'à mon dernier souffle. Kakula mtru alomba ye Mndzuwani, ilazimu ridjo ruone ancrage ya combat ini, ilazimu ridjo rifanye. Zi paradigmes lazimu zidjo zibuze, zi paramètres lazimu zidjo zirevoyewa. Désormais, kayisi question ya hukamba front au tsi front, républicain au tsi républicain, tout républicain doit se mettre derrière ya iwandzuwani wa défendre wo, ihaki ye Ndzuwani, mana ntrini. Raison pvani. Moi, j'ai vu des vidéos zikao Mustafa Said Cheikh a contesté i leadership ya shindzuwani. Kapvalazimu pvwaka leadership ya shindzuwani harumwa mkataba unu, harumwa zitrongo zindji zikao zifanyisha pvani, iyo nde mana kawasikubali front, iyo nde mana kadha kadha. Mais le même Mustafa, ça ne lui a pas gêné de se ahisser wa harumwa gouvernement ikao wa mtsivo, wala tsi shangiria, wala tsi si. Be makati gouvernement yadja amba tsaidjo midjo apvo la ushefu, kadjambiya amba tsikatsi haraya dini, u leadership wa shindzuwani. Ilazimu leo rirana rontsi piya taridjuwe amba est-ce que leadership unu wanyao waridhi nipvolwao wami au pvwa mtru alio afdhwali wangina apvolwao. Au nom de quoi ndara lazimu wasosa liya riyelewe amba Mustafa aye motrendre ya ntrongo, pvapvo iyo itosho. Be Mndzuwani wangina aye motrendre ya ntrongo ya shindzuwani, iyo kayatosha, mana waye Mndzuwani. Mana kapvalazimu pvwaka dignité ya shindzuwani. Iyo nde namna iralazimu ruone zintrongo zini. Pvapvo nisirongowa na hurongowa. Wananyangu ikao nde mtsahao i confédération. J'ai le sentiment, au j'ai la conviction, en ma qualité d'historien, amba il y a une confusion majeure sur certaines revendications za wao warongowa amba wasa confédération. Pourquoi ? Il y a une confusion entre la fédération et la confédération. Mana ndrongo zintrini, tsisi bone ya mtru wa Mwali warongowa, tsisi wone ya mtru wa Ndzuwani warongowa, tsisi pvuwa mtru sheo, fa imma ntsana mbiya wantru ndrongo. Wa warongowa amba na wasa confédération, iyo nono umuhimu wami, ni wasuhuonana. Maore namna nakana mproposer dhwahiru. Maore namna nakana mproposer yo mfalume wa i parti yao, mfalume wa shisiwa sha Ndzuwani miliki shefu wao. Amba isiri lazimu ridjimete en ordre de bataille wasi wa Ndzuwani. Rikabili i combat ini shindzuwani. Riwonana, rambiyana mantrini nde ritsahao Ndzuwani, ile risauver ze haki zatru Ndzuwani, meso harumwa zitrongo zini pvani. Je ne parle pas des appellations institutions, fédération, confédération, gouvernement par association, tsidji kadha, kadha, kadha. Pourquoi je dis ça ? Parce que pvwa ntrongo zikao zisirongolwa, amba zisapporter de la lourdeur harumwa i combat ikao nde rimeneo. Je vais m'expliquer là-dessus, na pvale pvanu ndjozi yao. Moi, je suis historien. Je me fie aux connaissances académiques zikao nde nilio nazo. Nasoma likoli, alhamdulillah, iyo nde domaine yangu. sur les différentes sortes za formes de pouvoir ziexisteo harumwa daula. Harumwa zi différentes formes zikao nde zilio, pvo ya forme ikao yorongolwa forme ya État unitaire. État unitaire mauri nde yo rilo nayo Komori. Harumwa État unitaire yo pvo ya principe mbili, soit c'est un État unitaire centralisé, ou c'est un État unitaire décentralisé. Harumwa décentralisation yo, ça veut dire que nde zinu zirongoa zi siasa za mikowani, zi gouvernorat, zi commune, na zikadha, na zikadha. Pvo ya terme yangina irongolwa mana un pouvoir unitaire mais déconcentré. C'est-à-dire désormais, kapvatsi pouvoir irengao. Ntrongo irengao ivolwa wantru mana mntru ulandra vote harumwa pvanu be ri désigner i gouvernement central, isi désigner des démembrements za zi structures za sirikali, zende karibu na idaula, pvanu na wantru walio, pvanu walio, harumwa zone zikao ndo walio, wandra wafaidishe wantru wao, pvatsina ukamba wantru wao wavolwa pouvoir. Mais ce sont des agents de l'État qui ont un pouvoir sur le plan local, mfano hadisi pvanu itsoka ndo walio, wa exercer zihazi za idaula awaruma wazifanye. Iyo nde irongolwao yo pouvoir déconcentré. Pouvoir décentralisé ya État unitaire. Iyo nde yahika amba idaula irongoa mbane, pvutsoka gouvernorat Ndzuwani, pvutsoka na la mairie Ndzuwani. Be le pouvoir est unitaire. Pourquoi ? Parce que nous n'avons qu'un seul organe législatif, irongolwao Assemblée nationale ikao ya Komori, isi légiférer sur le plan national. Pvapvo ra harumwa État irongolwao État unitaire. Raya mwadjo lawa harumwa État unitaire, risidja ridjo ringia harumwa État irongolwao un État fédéral. Itafauti ya décentralisation na État fédéral. Décentralisation, yini, c'est un système politique qui vise, qui consiste à atténuer ou à diminuer le pouvoir unitaire centralisé d'un État central. Alors que l'État fédéral, c'est la négation de l'existence même de l'État unitaire. C'est-à-dire, karisi kubali mba pvuke daula ndzima ikena pouvoir Ngazidja, au capitale yatru katiya kamwe nde Maore, ika nde Maore, au ilo Moroni, ifanye zitrongo zo, idécide pia zitrongo zo, et cetera. Iyo nde ile yakafanyisha harumwa réforme ya Ahmed Abdallah 78, pvwaka amba gouverneur wa Ndzuwani, na i Conseil de l'Île, na kadha, na kadha. Iyo nde ile randra ivote mweli. Harumwa zi accords za Fomboni. Mana mikiya, wananyatru, wandzani watru, notamment Dhwahiru, mdjema zangu Yusuf Mahafidhu, worongoa, Yusuf Miftahu plutôt, wodungu rongoa amba i accord, i confédération kari signé mweli. Non. À Mwali, on n'a pas signé une confédération. On a signé un accord ikao yako déterminer ntrongo zifanano na État fédéral. Je veux m'expliquer. Je le dis clairement, je l'explique en ma qualité d'historien. Tsisina amba pvale tsina ustaarabu rahana mtru au kadha, be nsaledza, nde namna nasoma sur le plan académique rielewana. Lisuala lo, i État fédéral iyo, iyo nde yatsongesa amba pvwashisiwa milki Ndzuwani, ini île autonome, ya gérewa na un gouverneur. Pvutsoka una ma ntrini, na ma commune, na ntrongo zangina na Conseil de l'Île. D'ailleurs, c'était très intéressant parce que nous, rika à l'époque, avant la réforme de Sambi, rika na organe ikao yako légiférer sur des questions za shisiwa. Be rika toujours dans un État unitaire, parce que l'organe national, l'Assemblée nationale, mana un État est considéré comme un État fédéral, yahika mana zi pouvoir za mabavuni zo, zisijua zirenge décision, parce que zi légiférewa, au zivolwa pouvoir, mana zi élisewa. Mais tant que le pouvoir central peut toujours agir, le président national asijua renge décision hule, vavo nous sommes dans un État unitaire. Vavo, on est dans un État fédéral, isuku yo. La confédération watukufu, et je le précise très bien, la confédération, la doctrine classique a des difficultés à identifier réellement qu'est-ce qu'une confédération par rapport à la fédération, parce que effectivement, lisuala lo, pvwa ntrongo zilo mba zo dungu fanana. Be iwafiki huka, amba ne, les spécialistes wa zi doctrine classique wafikiana huka, amba pvwa principe zikao, il y a trois principes majeurs, cinq principes majeurs. Zikao zi principes zo remo lagua un État confédéral, zilazimu zi principes zo zike. Ntrongo ya handra, na vavo nsira iregia, nirapele wantru wasalia. Wantru dungu rongoa pvanu pvana la Confédération helvétique. Je ne suis si les confédérations. Na tafadhali. La Suisse n'est pas une confédération. L'appellation est toujours gardée, c'est-à-dire, ça s'appelle d'ailleurs pas la Confédération helvétique, mais la Confédération de la Suisse. La Confédération suisse. L'existence de la Suisse, ici, date de 1291. Nde pvwa parwana un document officiel ya attestéo amba pvwa structure na canton za wantru waparanya pvahanu pvamoja, warongoa amba wana identité commune, irongolwa amba ni nde existence ye daula ya Suisse. En 1848, le 12 septembre 1848, la Suisse a voté une constitution ya type fédéral, même si ils ont gardé cette appellation ya hukamba c'est une confédération suisse, be la Suisse c'est une fédération. Na mwaye mwangalie dans l'histoire, la confédération c'est souvent des institutions qui se sont mis ensemble parce que zilawa harumwa cadre yakaya unité, zifanya déflagration, zidjo ndzazo, nde ifazi, yo phase ya transition vers la séparation. Pvwana zilio, amba zo djungo kamba zo État zaka mbali na mbali, zidja ziparanya pvanu pvamoja, mais finalement, harumwa confédération, au final, zidja zitrende un État fédéral. Aux États-Unis, c'était des États confédérés, ils ont fini, aujourd'hui, ils sont harumwa type fédéral. La Sénégambie, par exemple, c'était une confédération qui a fini par se séparer, Sénégal, Nzahine, Gambie, et cetera. Rikubaliana amba mana confédération, les cinq principes zakubaliwa amba zo zaika pvahanu pvapvo confédération, nde zini. La première des choses, c'est que une confédération, c'est une association des États indépendants. Nous sommes un État, les Comores. On n'est pas des îles indépendantes. Na ika wantru walaguwa hadisi confédération, wasi espérer amba pvapvo, ça veut dire nous allons passer par les indépendances des îles d'abord. C'est-à-dire que nous allons déminer l'unité des Comores pour créer des États indépendants, puis appeler ces États-là à venir faire une confédération. Yo hadisi mfahamu, yo hadisi tu. Il y a pas de sens. Wala ketsina siku itsodjiri ho Komori. Ntrongo iyo. Parce que ça veut dire quoi ? Ça veut dire qu'il y a des gens qui veulent wa déminer, ou pvamoja wa unité, daula Komori. Mana il faut passer par là. Ndo watsaha waende harumwa sens iyo pvapvo. Iyo ketsodjo wakiri. Ntrongo ya pvili, deuxième point. Les compétences d'une confédération, ce sont des compétences extrêmement limitées au sein d'un pouvoir central. C'est-à-dire, suku iyo kara lazimu rakana Assemblée nationale Comores. Mana kaisi lazimu que la législation nationale iliyo udjoho yahirenga décision ya appliquer wa harumwa shisiwa shiliyo tant que la législation, le législateur insulaire ka valider i processus iyo, akubali ba i loi iyo mwayirongoa udjoho, nisi appliquer hangu au tsi appliquer hangu. Yo deuxième point. Troisième point, c'est l'existence d'un veto. Kakula État indépendant iliyo harumwa ya signer acte confédéral, ina droit ya veto pour dire non, je ne veux pas, et que ntrongo iyo kamtsudjo mwifanya, mana risigner acte ikao ilazimu rike d'accord, rontsi pia nde ntrongo itsudjo ifanyishihe. Rahilawa harumwa point iyo pvapvo. Risidjongia harumwa droit irongolwao le droit à la sécession. C'est-à-dire désormais, kakula shisiwa shiliyo mba shitrende État indépendant, harumwa un État confédéral, shina droit ya hudjua amba itsodjua yidji retirer. Yidji retirer harumwa i daula. Irongoa mba désormais tsisi d'accord harumwa ntrongo pvapvo, mi tsidje ndzangu, je reste indépendant, je veux plus m'associer avec vous. Ntrongo ya tsanu, ce sont ces décisions-là. Namwambiyani zo mba les décisions du pouvoir central, kazina, il y a aucun lien qui existe entre un pouvoir central et le citoyen d'une île. C'est-à-dire, la décision qui sera prise à Moroni, harumwa Assemblée nationale, kaisina emprise na wami ndzo wanoho, pvanu ntsoka au Fomboni, au pvanu pvangina. Parce que isi lazimu ishisiwa shangu shi transpose i information ile harumwa législation interne, ile adjo ayi valider akubali ba sifanya au kasifanya. Watukufu kwezi, tant qu'il y aura pas ces cinq points, on n'est pas dans une confédération. C'est une appellation, itsofana na fédération, au et cetera. Cependant, leo tsamundra, be na muswami mana leo, je clarifie zi questions zini, harumwa masuala yani, wami na wananyangu rielewana. Cependant, mauri le namna siku rakofanya likatiba la Mwali. Makati pvwadja wantru wakorongoa mba ritsaha confédération, ritsaha kadha, ritsaha kadha. Wantru wafikiana Mwali mba Wandzuwani, vous prenez un papier, vous listez l'ensemble de vos revendications. Muzitriye pvani, rizi discuter ensemble, zo rakubaliana zo, raizikabili, rizimalidza. Ritsoambia ma juristes walio pvanu warambe mba ini yorongolwa ntrini, daula yahika na zitrongo zini zilio pvani. Introngo wami nitsahao leo, nde wasi Wandzuwani hukubaliana principe mba nayi mandat Azali Komori. Iyo nde ya handra. Rikubaliana pvanu rambiana mbe ntrongo ritsashiya Wandzuwani ntrini. Railiste zitrongo zo zontsi pia, rifanye lobby yatru ridja meme ntrongo ini, lazimu rizidanye harumwa idaula ini rilo nayo pvani, zitrongo zini zike. Ça veut dire que il y a certaines choses zikao, zizo ce sont des éléments za confédération. Ritso zirenga o harumwa zi éléments za confédération, rizi transposer harumwa fédération. Mana zitsodjuwa zidje sans pour autant remettre en cause l'existence de l'État comorien. Par exemple, si la confédération exige des États indépendants qui s'associent, iyo tsi ndrongo mba ritsodjuwa ri défendre, mana wami kesi, je ne veux pas les indépendances ya masiwa yontsi pia, kila shisiwa shidjike indépendant. Je ne suis pas d'accord. Je l'ai refusé le 3 août 97. Je continuerai à le refuser parce que rina ntsi irongolwao Komori yo ndzima. Maintenant, zintrongo rizitsahao, raikubaliana mba nous, nous sommes une fédération, mais nous exigeons à ce que dans la fédération comorienne, ri introduise un système de veto ikao c'est un élément de la confédération. Ridja ona yo harumwa fédération inu, ile itsongese mndru atsotsaha ajobuze constitution, mpaka shisiwa shivote harumwa shisiwa shao, i législative ya shisiwa, wa valide i processus ile wakubali mba rikubaliana mba zi principes zini mtsa mdjo muzi réformer harumwa constitution nationale, wasi riziridhi, ritowe avis yatru, au riharaye, ivo, introngo iyo yende ndziani. C'est un élément de la confédération qu'on peut transposer de l'autre côté. Si c'est pour limiter le pouvoir central, mordre namna confédération iliyo, rifanye en sorte que le pouvoir central n'ait que des éléments sommaires. Nde akenazo, iyo ritsodjuwa ritransposer harumwa fédération avec des exigences. Comme on avait fait à Mwali, rarongowa Mwali, ame ntrongo ini rirengao. Ritsaha i daula nationale, ike nde na i monnaie, na i dini, na i armée de défense, na i diplomatie, par exemple, zika ntsanu. Zizo mengo mwa ntrongo zikao nde rizifanyao. I avantage yangina ritsodjuwa rirongowe, ritsaha rilimite pouvoir national, isike na emprise ya nguvu harumwa i masiwa, yafanya na mordre yali nifanyao. Iyo ritsodjuwa ritrie harumwa zi revendications zatru, ritsaha riconsolider zi acquis za i autonomie zatru, zi acquis za zi pouvoir za masiwa, ntrongo zo zontsi pia ritsodjuwa rizifanye. Be zi ntrongo zo, kazitsaha yakamba mpaka ripase harumwa kwamba lazimu fuke indépendance za masiwa, ilazimu fuke droit de cession, parce que je n'accepterai pas amba shisiwa sha Ndzuwani shivolwa droit, amba mtsodjuwa mrumbudze. Je ne serai pas d'accord, moi, Kaisi. Comme d'autres ne seraient pas d'accord, mais wa Mwali wakenayo au wangina. Nous sommes, moi, je suis partisan d'une nation qui s'appelle les Comores, une nation qui nous a été léguée par Ahmed Abdallah na Wassalia, une nation qui est reconnue par la communauté internationale le 12 novembre 1975 dans le cadre d'une résolution qui s'appelle 3385. Il y a certainement des problèmes internes za wa Komori, za lazimu rizirégler shi Komori, dans une discussion entre Comoriens, mais qui ne sont pas de nature à démolir l'existence de la nation et de l'État comorien. Vavo wa Komori kwezi, wananyangu wa Ndzuwani, watukufu wa Jamalifu wa ijanibi ya Mohamed Bakari ikao, jusqu'aujourd'hui, wanyu muna i difficulté ya hukamba ne il manque de clarté harumwa suala la i mandat ya Azali, suku yakoma ne suku kakoma. Nariparana mordre namna namsuggérer yo. Moi, j'avais appelé wa Komori na wa Ndzuwani ntsimrengani mazahidi. Mengoni mwa suggestions zikao nde nawaremettre zo wananyatru. Tsikatsuwambia point zikao zika point ntraru. Point ya handra, c'est de leur rappeler que Ndzuwani ya yatima na pvwa wantru wa profiter wo harumwa uyatima unu na maomani yanyu wahirohodza. Certainement, vous avez des divergences qui sont majeures. Iyo nde mana yatsongesa uka karishinda rapara solution, mais ils sont pas insurmontables. Narikusamanyisihe ensemble pour défendre les intérêts za shisiwa shatru et régler nos problèmes. Et régler zi problèmes zatru wasi na wasi wa Ndzuwani suku yo ritsodjao. Naraffirmer ensemble wasi wa Ndzuwani, amba i mandat ya Azali akavolwa légitimement na wa Komori en 2016, yikomo le 26 mai 2021. I point ya raru, parce que wami Kaisi nisi considérer mba rina wananyatru wa Ndzuwani, ikao kawasi d'accord harumwa i position yangu nilio nayo, mana nisi défendre le tournant ya Ndzuwani yende Ndzuwani. Pvwa wananya wa Ndzuwani ikao, baisha wami nisi défendre tournant ya Ndzuwani, be nisi défendre tournant iyo, na yahidja ri revenir harumwa zi acquis zikao nde zatolwa na réforme ya Sambi, ikao, si je salue que la réforme a harmonisé les élections, be nisilaani hukamba i affaiblisse i autonomie ya masiwa. Isilazimu rifanye ntrongo zo rizicorriger. Pvwa wananya waona mba aha, wasi ratsopvendza introngo ini ridai haki ya shindzuwani, be rendre swafi plus loin harumwa confédération. Wamtsisha harumwa position yo vavo. Be mana rilo na divergence za shindzuwani. Rina problème iyo mba kaka rakentsi shindzuwani. Raledzana zi écueils na zi difficultés za i processus ini ritso rifanye. Karitsoshinda relewana hata ralawa harumwa ntrongo ndzima wandzuwani ralawana nayo. Tsika tsapvele harumwa troisième point, ye point yangu iyo. Tsambia wananya wanu. Mana yi deuxième point iyo, iyo yiremwa objection na wananya watru wa ikaya Bakar. Ya yi fin ya mandat iyo, mba il faut affirmer que la fin du mandat. Na irongoa nde ikaya Bakar, tsi Mohamed Bakar nda nambiya yo. Je ne parle pas de Bakar. Je parle d'un des émissaires de Bakar qui a mis une objection sur ce point-là, malgré que ce point, je l'avais déjà abordé na mazefu yawo, harumwa mkabala wo vavo. Fa imma, pvwa position ikao kaisi clair, harumwa i mandat iyo vavo. Ipvo nrenga en considération i difficulté ya ukamba rina wananya watru wa Ndzuwani wa RENIC, na wananya watru wa Ndzuwani wa MPC ya Shamamfu. Ikao, tafauti yawo, Shamamfu ashikubali mba i mandat ya Azali ikomo le 21 mai, le 26 mai 2021. Asa confédération, wami kaisi, na ijanibi ya wantru wa Sambi, na ijanibi zangina, risikubali mba i mandat ya Azali ikomo le 21 mai, le 26 mai 2021, mauri nde Shamamfu, be risahe nde tournante nde yendre, tafauti yatru nde vavo harumwa i point vavo na Shamu. Par contre, i tafauti yatru na wantru wa Bakari, wao wasahe confédération uri nde Shamu, be kawasurongoa uri nde Shamu mba i mandat ya Azali ikomo uri nde ale Shamu, airongoa mba i mandat ya Azali ikomo suku kadha, nde i mandat ya Azali yakoma. Vavo nde pvanu ritsaho i clarification harumwa i point iyo vavo. I troisième point ya document yangu, j'ai appelé wa Komori, wananya watru wa Ndzuwani, à une conférence insulaire rende rapara na Maore. Woho nde pvanu coordinateur we parti ya Mohamed Bakari aliyo arongolwa Dhwahiru. Woho nde pvanu i collectif ya Maore iliyo yatru ya Wandzuwani. Woho pvanu pvule mba wasi wananya rilo Farantsa pvanu ritsojua, ripashiye, rende Maore, rende rahadisi i point iyo. Woho nde pvanu iliyo mbana ritsojua, wananya watru ikao ndo walio Ndzuwani, wanemu, na mouvement zangina, ridemande visa au nom de la réconciliation nationale en bonne et due forme, ridemande mba ritsaha rifanye conférence à Mayotte, on veut que tous les janibi za Shindzuwani riparana pvahanu Maore, ratsomia l'ambassade de France, au nom de la négociation, au nom de la facilitation de l'unité nationale et surtout de la réconciliation nationale, mur faciliter trois personnes ou cinq personnes ikao wavolwa visa, iliyo mba zo visa za relation, wapermettewa rende en réunion, rende radiscuter, wami kaisi, na Dhwahiru, na Abdou Saidi, na Nourdine Mahamoudou, na Nourdine Bourhani, ne katsolisho apashiye, na Docteur Kamali, na Ben Omari, na Medo, na fulani, na wantru we parti ya Mohamed Djanfari, Sima, na wantru wangina, parwana watsanu watso représenter Ndzuwani tsola woho, na i wantru wa Bakari, wa walio Maore, na wa walio La Réunion, na wasi rilo Farantsa pvani, zi collectif zatru zilo Maore, na zilio hunu, rende raparana, rende rakentsi, rihadisi. Rijo rikentsi, rihadisi, rikubaliana Wandzuwani. Wandzuwani kwezi. Mana ntrini iliyo, wanyu wananya Ndzuwani, iliyo mba kamusitsaha mwaelewana. Kapvwasi mtru akamana raha na Msaidie na Azali, tawatiana na Shivani. Na leo ipvo watsahao wajuruhi Ndzuwani, waparanya pvanu pvamoja wasiridhulumu. Kamtafadhwali, thumma na mtafadhwali be zintsi haki. Na mtafadhwali, thumma mtafadhwali wananya wa Ndzuwani be zintsi haki. Ndzuwani isangamia, haki zatru zisudhulumulwa, na wanyu musendra amba mana msiyengana, mana musitukiana. Waswaswali ya ruwoso ya maomo yatru, usoni mwanyu. Rina za humreprocheni zo, ruwoso ya maomo. Wanyu, mana rimreprocho, nde pvo leo mkamtawala. Na Ndzuwani harumwa una yurde leo. Muna ndjema zanyu mwafanya. Muna na zimbi zanyu rimreprocheni zo. Fa imma waswaswali ya rizini zimbi zanyu. Ridja meme lazimu niraparaniha. Rahendro parana, la solution à la crise politique, ya zishuwa politique mbovu au ndjema, c'est une solution qui doit se faire par hahuka pvufanyilwa bulletin de vote, ivolwa Mkomori, au Mndzuwani, atsahuwe, mba ijanibi ya ndevi, au ndevi. C'est en fonction de cela, pvutsoka vote suku Ndzuwani, pvutsoka mamera Ndzuwani, pvutsoka magouverneur Ndzuwani, pvutsoka magouverneur Ndzuwani, pvutsoka madéputé Ndzuwani, chacun choisira en fonction de sa tendance politique. Neka we bakariste, ka we sambiste, ka we parti ya Nourdine Bourhane, ka we parti ya Shamu, ka we parti ya Mshindra, ka parti ya Kayabulwa, ka yo dynamique mpia, ka wo wantru wangina, ka wo kana parti rudo wami, rakana parti ya lawa ya fa, ka isendi mfano. Trongo zo pia, zo nde zitrongo rizitsahao wasi, isuku yo, Mndzuwani adjambiye. Amba voilà, nisirenge bulletin yangu ini, nisende nambe Shamafu. Nisende nambe Mohamed Bacar au Dhwahiru au afana na mtru wahe. Nisende nambe yo Mshindra, nisende nambe yo mtru afana na Sambi, nisende nambe yo mtru uliomba kaisi ndamsuteneo, au nambe yo kaisi harumwa député wa wani, au nambe yo fulani, c'est en fonction. Wasi Wandzuwani, nous avons une dignité. Et c'est cette dignité qu'on doit défendre, bec et ongles, hufa huvona, ngozi na bwe, wandzo wano rongowa, be ilazimu rijiliana harumwa entsi iyo, amba iyo yatru rontsi pia. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, wal afwa minkum, wa jazakumullahu khaira.